50 ribèe. 50 ribèe. Tabloe tupi nyoe tasôk di lé tanyoe. Karena tanyoe hana mulia, tupi tanyoe hana mulia. Tapi di saat tupi nyoe nyang sôk, soe tukang sôk tupi? Tupi nyan yum 30 ribèe, tupi haji biasa, lakèe meu'ah, 35 ribèe. Tapi nyang sôk nyoe tu di blang blah dih, lakèe meu'ah. Karena beliau sudah dimuliakan, mulia tupi tu. Maka meunyoe teukeudi geuduek tu sab, geuduek tu sab, geusôk tupi geupeuduek ikeue, nyan payah tawét 2 meter ikeue tupi Abu tu. Ya kan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Pakon ya teuh keu tupi nyan? Mulia tupi nyan. Pakon? Nyang sôk ureueng mulia. Tapi di saat tupi nyan tanyoe sôk hana mulia, bak keudè taduek, bak ulèe khok. Puk bak ulèe cok tupi-tupi, eh, cingke. U luwa di awak. Betul. Ya kan? Silop Swallow. Lôn tanyong bak gampông droeneuh padum yum silop Swallow? 100 ribèe. Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100, ilôn ukeue hana kujak dakwah lé, kuhaba silop keunoe. Saboh Chevrolet abang, idang aku dah, idap sepak péng. Tacok ideh 12 ribèe mantong, 10 ribèe tacok ideh, taba keunoe ka 100 ribèe. Cina. Silop Swallow yum 10 ribèe. Soe tukang sôk Swallow nyan? Tapi di saat silop nyoe nyang sôk tu blang beuladi, nyang sôk silop nyoe Abu Kuta Krueng, nyang sôk silop nyoe Abu Paloh Gadeng. Karena ureueng nyan ka tapeumulia, trok bak silop mulia. Maka di saat geujak bak rumoh tanyoe, sab geusôk silop. Nyan karena ureueng likot itijik silop. Ima silop nyoe u dalam ipeuduek. Pakon mulia silop nyan? Nyang sôk mulia. Tapi di saat silop Swallow nyan tanyoe sôk, hana pre gadôh i meuseujid. Malah tatuléh bak silop Swallow nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Lheueh tasôk, lheueh gadôh. Ya kan? Meunyoe meunan, apapun yang menyangkut dengan orang yang mulia, mulia barangnya. Nabi Muhammad mulia, namanya mulia, tubuhnya mulia. Apapun yang melekat pada tubuhnya, Allah muliakan. Trok bak silop mulia. Sebab nyoe teungoh cerita silop tadi. Bak saboh watèe Nabi Musa, Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Dalil kalam nyang sering tabaca, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa, walaupun Nabi Musa tidak pernah melihat Allah, hanya mendengar suaranya. Bak saboh watèe Nabi Musa neujak bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki bahasa geutanyoe, siap geuneuk tamong lam meuseujid. Sedangkan di kaki Nabi Musa na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa!" "Na lôn, ya Allah." "Buka sendalmu, suet silop, bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Maka uroe nyoe hana ureueng peutamong silop lam meuseujid. Tingkat bak reunyeun nyoe hai patéh lé ureueng tatuléh, "Jangan naikkan sendal sepatu batas suci," hinan bak reunyeun nyan, artinya ibu tu. Tapi hana ureueng ilhab trok bak ayat silop geupeulop lam meuseujid. Keucuali na meuseujid nyang ka lheueh lôn kalon, dua boh meuseujid nyang ipeulop silop u dalam, si sipatu ipeulop. Toh meuseujid, Masjidil Haram dan Masjid Nabawi di Madinah. Ipeutamong silop u dalam. Tapi kon ipeutamong isok, Teungku. Geupasoe lam plastik, geupeulop silop u dalam, geupeuduek sampéng, bèk gadôh silop. Sebab hideh, Teungku, kon gadôh silop rupanya. Watèe geutamong lé ureueng rak pintoe nyoe, geuteubiet rak pintoe jéh. Geutamong rak geudong alu, ban geuteubiet, ho rak blang blah deh. Nyan dub luwah meuseujid. Geutamong rak noe, geuteubiet rak deh, meugeuseutôt silop, geupeugah deh ka icue silop lôn. Tatanyong soe cue? Icue lé awak Arab. Hana mungken awak Arab tapak aki ubé raya, tanyoe ubé ôk, pai neusok bak jaroe. Taneuk cue sabe keudroe-droe, mandum ureueng geujak wajéb geuba silop. Hana cue, Teungku. Lôn kalon, Na pernah lôn kalon bak babah pintoe siblah rot deh rot Masjidil Haram. Iro silop teungku, uman, karab sikhan Chevrolet silop. Inan iro ju. Ipeusapat hideh nyang ka tinggai-tinggai, bum, iro keunan. Hinan peusapat keudroe, taeu teuk meunyoe meuteumé. Jadi silop lam Masjidil Haram teungku, watée tatamong Masjidil Haram, ibi plastik. Tapasoe silop lam plastik karena silop nyang taba keudeh cit silop gleh teungku, hideh hana. Kaya geutanyoe, ék leumo, ék macam-macam di bak jalan hana. Silop gleh. Tapasoe lam plastik, tamong u dalam. Dan pelisi-pelisi nyang jaga Ka'bah, ipakek sipatu teungku, ipakek sipatu. Tapi sipatu gleh, kon lagée sipatu tanyoe. Jadi ubena masjid nyang laén teungku hana peutamong silop, leubeh mulia masjid daripada silop. Nabi Musa geuyue sut silop lé Allah, "Buka sendalmu," mubrôh geusut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Beda that ngon Nabi geutanyoe nyang taperingati malam nyoe. Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit teungku, tapi salah, nanti tantang Nabi Musa Nabi gob kon. Tapi gobnyan na umat droe geuh, tanyoe umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, ngon silop geuék u langét. Ngon silop. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong. Padahai bak langét-langét nyan mandum teungku makhluk-makhluk Allah nyang mulia. Na Nabi Adam, na Nabi Idris, na nabi-nabi laén. Sehingga trohlah bak langét nyang keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? Ateueh langét keunam. Watée trok bak langét nyang keutujoh, di langit yang ketujuh itu ada aras. Bak aras nyan teumpat meusapat ubena malaikat-malaikat nyang mulia. Di sana dinamakan malaikat-malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Tidak ada makhluk lain yang berbuat maksiat. Hana ureuëng maksiat inan, mandum malaikat mulia-mulia. Di saat trok bak watée bak aras nyan, Nabi geutanyoe geuteupeue aras adalah tempat yang paling mulia di langit. Maka watée trok bak aras, Nabi geutanyoe teungku muphom. Hana payah yue suet, geusuet keudroe geusilop. Teungoh geusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe Nabi Muhammad, "Muhammad!" "Ada apa ya Allah?" "Jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Beda deungon bak Nabi Musa. Nabi Musa suet silop. Tapi Nabi Muhammad, "Bék suet silop, Muhammad. Karena aras itu berada di bawah telapak kakimu. Lebih mulia sendal yang ada di kakimu ketimbang aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu asya. Jikalau bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah kuciptakan aras, kursi, lauh, dan kalam. Apapun tidak akan ada di, hana sapeue makhluk hana kupeugét. Meunyoe meunan Muhammad, suet, sôk silop nyan." Nabi Muhammad geusôk silop, geuék geudong ateueh aras. Begitu mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia? Karena Nabi tanyoe mulia, trok bak silop mulia. Na tom neueu silop Nabi Muhammad? Hana. Nyang na HP buka Google tuléh, "Tolong kirim sendal Nabi Muhammad." Hana kuteumeung tuléh teungku, singoh neukalon. Atawa meunyoe hawa neuneuk kalon, ci neueu bak tupi-tupi haji, lakée meuáh, nyang sôk tupi putéh. Kan na ipeugét gamba ateueh ulée sab meunoe lagée gamba pondasi, peue kheun, lagée gamba pintoe geureubang masjid meunoe kan na. Meunoe gamba sab, tincu, bacut, nyan gamba silop Nabi Muhammad. Pakon ipeuduek ateueh ulée? Karena ulée nyan ra'sun bahasa Arab. Aras bahasa tanyoe, tempat yang tinggi pada manusia. Nyang manyang bak geutanyoe ulée, kan? Ulée nyang paling manyang. Mak geutanyong lé ureuëng Geudong Alu, kon na ulée laén nyang miyueb teungku. Oh, bék keunan ilée. Hai maksud lôn ulée teuôt nyang meunan kan? Ha. Tapi ulée nyang manyang bak geutanyoe adalah ulée nyang nyoe. Maka geucok teuk gamba silop nyan geupeuduek ateueh ulée. Ya, meunan. Jadi begitu kemuliaan Nabi Muhammad trok bak silop Nabi mulia. Maka toh lom mulia, trok bak darah Nabi mulia, darah Nabi. Jadi Nabi Muhammad na beukam. Beukam teungku, maka bak tanyoe na nyang sunat-sunat beukam, tabeukam watée-watée. Supaya keupeue ureuëng geubeukam nyoe bék keunong darah tinggi. Ya kan? Beukam bak ulèe nan tu'oh beukam. Neujak neutanyong bak ureueng beukam. Karena nyang model peuteubiet darah nyan, darah kuto. Rupanya bak saboh watèe Nabi neubeukam, watèe lheueh neubeukam neucok darah nyan, darah meunyoe bahasa tanyoe darah kuto, neucok darah Nabi nyan neupasoe lam plôk bahasa tanyoe. Lah lam plôk lam kaca lah. Geuhôi lah sidroe sahabat, "Wahai sahabat, keunoe jak, tatulông cok darah nyoe, tatulông keubah darah nyoe, tatulông som, bahasa tanyoe bèk na ureueng kalon." Bèk na ureueng kalon, geuyue jak som lé Nabi. Rupanya sahabat nyan geugeucok darah Nabi nyoe teungku meugeupuplueng-puplueng teuk. Geuba lé keunoe tinggai geuh nyoe ék na ureueng kalon, pat kusom bak hana ureueng kalon. Rupanya ka hék geuba plueng-bla-plueng, geutakot na ureueng kalon. Meutingat geuteuk. Soe mantong pernah geupeugah lé Nabi, "Darahnya bercampur dengan darahku, dia akan haram daripada api neraka." Tinggai geuh, meunyoe darah Nabi ngon darah lôn meujampu, hareuem tuboh lôn daripada api neraka. Geucok darah blang geujieb. Nyan bèk niat teh droe nan teuh. Sebab kon darah Nabi. Itanyoe na cara laén meunyoe hawa nyang kiban cit beuhabéh darah, enteuk neujak rumoh sakét, dia ipasoe darah laén, na infus darah peue kan? Ha. Rupanya geujieb ju darah Nabi. Watèe lheueh geujieb darah ka keuh geugisa lom bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom ka, ya Rasulullah?" "Kiban bak teumpat aman?" "Aman that-that, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe tan soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." Jadi kiban neupeugah, "Hom ka lôn jieb ju, ya Rasulullah?" Neupeugah, "Soe mantong nyang jieb darah droe, soe darah droe meunyoe meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem nuraka, ka keuh lôn jieb." Maka geujaweueb lé Nabi, "Meunyoe meunan mulai saát nyoe, detik nyoe, droeneuh geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Coba lihat, darah-darah mulia, silop mulia, bajèe Nabi mulia, jubah Nabi mulia. Maka trok bak hari kelahiran Nabi juga Allah muliakan. Lam donya nyoe uroe nyang paleng gèt peue uroe tu? Uroe nyang paleng mulia, itulah hari kelahiran Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Uroe nyang paleng gèt, uroe lahé Nabi. Geutanyong lé ureueng, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gèt?" Leubeh gèt lahé Nabi. Pakon? Andai kata hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka mengiringi uroe-uroe nyang gèt cit neukalon. Nyang pertama, uroe nyang paleng gèt, uroe lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe Lailatul Qadar. Alheuh nyan nyang paleng gèt nisfu Sya'ban. Alheuh nyan na malam-malam Bara'ah. Alheuh nyan dua malam nyang paleng gèt lom, teumasok mengiringi malam nyang paleng gèt, malam Jumat. Nyan keu geutanyoe umat Muhammad, tapi untuk pribadi Nabi geutanyoe, nyang paleng gèt uroe lam donya nyoe adalah hari Isra dan Mi'raj. Pakon mulia Isra bak Mi'raj bak keu Nabi? Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe, neukalon langsung. Maka hari melihat Allah itu, itulah hari yang paling mulia. Ka jeulaih lé masalah? Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeugèt maulud? Ci neukalon keulebihan ureueng peugèt maulud. Nyoe tapeugèt maulud nyoe untuk keupeue tapeugèt maulud? Yang pertama, rasa syukur geutanyoe kepada Allah karena Allah ka neupeulahé Nabi Muhammad keu geuta. Bak saboh watèe, Nabi tanyoe neujak u Madinah. Di saát watèe trok u Madinah, teungku, neukalon Yahudi-Yahudi nyang na di nanggroe Madinah watèe nyan berpuasa. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Hai Yahudi, keupeue ka puasa?" Nyan Yahudi jameun jipuasa. Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Kamoe meupuasa uroe nyoe karena uroe nyoe uroe Asyura." Nan teupeue Asyura? Bahasa Arab wahidun sa, hana teuingat ya? Wahidun sa, wahid nyoe satu. Keunoe. Wahidun satu, isnani dua, salasa tiga, arba empat, khamsah limong, sittah enam, sab'ah tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Jadi Asyura uroe ke-10 daripada buleuen Muharram dinamakan Asyura. Jadi ureueng Yahudi puasa bak 10 Muharram. Nabi neutanyong, "Pakon ka puasa teuma bak 10 Muharram?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hari ini hari tenggelamnya Fir'aun." Uroe lham Fir'aun. Rupanya Fir'aun, teungku, lham. Pakon lham Fir'aun? Ipeulét Nabi Musa. Jadi Nabi Musa nyoe pakon ipeulét Nabi Musa? Nabi Musa ipeulara lé Fir'aun meulayeue manyak, dudoe geudakwah keu Fir'aun, kok sakét até Fir'aun. Beungéh. Rupanya Fir'aun beungéh keu awak dakwah. Nyan ilôn hana lôn peugah droeneuh nyang beungéh keu dakwah Fir'aun, bèk salah. Hanya muphom-muphom keudroe lah. Kan? Nabi Musa, Teungku, watèe ubeuet geupeuhanyöt, nyoe taceurita, nyoe panyang ceurita, Teungku. Geupeuhanyöt lé mak geuh, geupasoe lam tông, geupeuhanyöt lam krueng. Rupanya geupeuseulamat daripada Fir'aun. Watèe hanyöt ukeue istana Fir'aun. Peurumoh Fir'aun Asiah. Icok dudoe, watèe lheueh cok, panyang ceurita, sampai cok lam tông nyan, cok bang kalon, lagak that-that Nabi Musa, Teungku. Fir'aun ka pernah meulumpoe, Teungku, bahwa akan lahé sidroe aneuk miet nyang akan peuhanco keurajeuen jih. Bani eu aneuk agam, Teungku, yue ju algojo, algojo bangsa nyoe koh takue. Geuseuôt lé peurumoh Fir'aun Asiah. Neukheun lé Asiah, "Keupeue neujak koh takue, ci neu kôb lagak aneuk nyoe. Tari that-that aneuk nyoe. Kon jih singoh nyang akan peuhanco keurajeuen lôn," kheun Fir'aun. "Nyoe keuh aneuk nyang ka lôn lumpoe-lumpoe." Geuseuôt lé Asiah meunyoe basa geutanyoe, "Hai, ilawan droeneuh meunyoe gob peulara, meunyoe tapeulara tanyoe peue pasai lawan tanyoe? Cit tapeulara lé tanyoe." Keubeutulan Fir'aun hana aneuk. Watèe ikalon teuh Nabi Musa lagak that-that, teuingat Fir'aun, nyoe cit meunyoe tanyoe peulara, pane lawan. Cok peulara lah. Watèe peulara Nabi Musa, Teungku, rupanya Fir'aun lakèe meu'ah, Teungku. Fir'aun na janggot, panyang janggot Fir'aun. Panyang dan janggot jih, Teungku, lagèe teumbaga, cukup lagak janggot jih. Leumbut bagaikan sutra. Isugot, iboh minyeuk, lagak janggot Fir'aun. Fir'aun teuh na janggot lagak, itanyoe keureupeuh lagak. Dia tapajôk kuah leumak, hinoe meugantueng tu. Hai kon salah lé ureueng meujanggot, bèk salah, nyoe ka salah lom muphom tu. Rupanya lagak that janggot Fir'aun. Nabi Musa, bah, nyan Fir'aun, Teungku, watèe peulara Nabi Musa, meusti uroe nyoe na istilah basa tanyoe peue kheun, na keugiatan lah keuneuk beurangkat. Asai keuneuk beurangkat nyan, hana ibeurangkat ilèe, Fir'aun sigohlom ikalon ateueh hi Nabi Musa. Jadi biasa tanyoe watèe keuneuk jak, jak kalon lé suab, kalon lé geutanyoe kan, cok aneuk miet, com lé lagèe, nyan dudoe, "Dadah, bapak pergi dulu." Rupanya Fir'aun lagèe nyan, Teungku. Jak kalon lé ateueh Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe teungoh kalon-kalon nyan, janggot Fir'aun meulayang-layang meunoe lam ayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurudum geurintak. Watèe geurintak janggot, sakét that-that. Dan sakét nyang dirasakan belum pernah sakét lagèe nyan, lam utak, lam jantong, lam ujong aneuk gaki sakét. Dan Fir'aun tidak pernah sakét. Seuumu udép Fir'aun hantom sakét. Nyang keujeuet Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan karena hana sakét. Maka bahaya tanyoe nyang hana-hana sakét. Maka Allah geupeugöt peunyakét bak tanyoe supaya teuingat keu Allah. Maka sidroe ureueng watèe ka sakét, cit ka teuingat keu Allah. Puam, Allah. Neu contoh beuh. Tabloe moto Pajero Sport, kok mangat model terbaru by the way, Teungku. Ék lam moto nyan, iplueng di bak jalan itam, syung, 123, hana goyang, taduek dalam su musik. Dung, dung, dung. Hana ureueng nyang meuratéb lam moto, Teungku, pakon? Karena iplueng mangat, ureueng teunang, tapi pajan baru meuratéb, watèe rhot lam lhok. Geurubung, lah! Ban saboh moto, supir-supir, la ilaha illallah. Ya kan? Nyan hikmah. Maka Allah Taala supaya tanyoe ngak teuingat keu Allah, geupeugöt lé sigoe-goe geumpa. Geupeugöt geumpa, hayeu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ban sakét brat lom teuingat. Droeneuh ureueng inong le tuwoe keu Allah, geupeugöt lé Allah sakét nyang luar biasa, nyang hantom kamoe rasa lé kamoe agam. Peue peunyakét? Melahirkan. Na ureueng agam nyang pernah melahirkan? Hana. Karena sakét that-that, karena tanyoe le dosa, di saat sakét nyan teuingat keu Allah. Allah. Teuma na cit ureueng trok bak dumnan sakét hana teuingat keu Allah. Paleng kureueng teuingat keu mak. Mak, aduh mak. Untông hana geutôi lé mak, watèe lagèe nyoe teuingat keu geukèe. Rupanya nyoe hikmah. Nyoe han tajeuet peugah haba lé lawét nyoe. Nyoe teupeue HP lé keue. Nyoe nyang rekam-rekam nyoe untuk pribadi mantong. Bèk bak YouTube, bak Facebook, bèk. Hai, ureueng pike, bak ipeugah kèe keu TikTok sakét até. Nanti kai peugah lam ya Allah. Mangat bak takue ku meunan. Ke TikTok. Aduh, peugah lé haba lé nyoe. TikTok. Ka? Mangat tajak lam gampông lam klek-klek, dah dakwah bak ureueng hana siaran HP, na bèk-bèk na HP. Bebas dah peugah haba. Ka? Maka tingat keu Allah, Allah. Neupinah keu dia tunggu. Tamah neupudeb lah, memang. Bukai lé. Saya kasih lôn peugah tanyoe hana geubri bak YouTube. Ha. Dilarang mempublikasikan. Ma pakon meunan Teungku? Enteuk meurumpok ngon lôn tapeugah beujeulaih. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Rupanya Fir'aun sakét that-that, Teungku, sakét that-that. Watèe sakét nyan, ihôi lom algojo keulayi. Algojo! Ada apa Fir'aun? Habisi anak ini. Peuhabéh aneuk manyak nyoe. That sakét, itarek janggot. Sakét that-that. Di saat lagèe nyan watèe ineuk poh lom Nabi Musa, Asiah juga tampil kembali. Neukheun lé Asiah lom, "Wahai Fir'aun, keupeue neujak poh aneuk miet? Itarek janggot lôn sakét that. Droeneuh ma aneuk miet tarek pih." Isu'ôt lé Fir'aun, jih aneuk miet, tapi buet meuyah aneuk miet bacut. Sakét that-that, sakét that-that. Meunoe mantong, ci neueu kareuna jih aneuk miet, ci neutés, neucok ngeue apui. Neucok bara api, ambil bara api satu talam, saboh talam. Hana peue ikheun talam, tabak. Na nyang beulidi lé ikheun na. Udeh pat roh rujih lôn jak dakwah, watèe Tanjong Beulidi, beulidi lé ikheun. Pokok jih meunan. Cok talam saboh neupasoe apui dalam. Ngeue apui, neucok talam saboh teuk neupasoe méuh. Ci neupeuduek ikeue teuh imat. Sehingga rupanya ipatéh ide nyan lé Fir'aun. Icok ngeue apui saboh talam, icok méuh saboh talam, ipeuduek ikeue Nabi Musa. Peulheueh lah Nabi Musa watèe nyan mantong ubeuet. Geu-eu laju Nabi Musa ukeue Teungku. Watèe geu-eu ukeue geubeuet jaroe Nabi Musa. Nabi Musa pih keudeh lam talam méuh nyan cit geuneuk culok jaroe. Watèe geuneuk culok jaroe lam talam méuh, geujak malaikat geutapih, pluk meuculok lam apui. Watèe meuculok lam apui Teungku geuramah-ramah apui, geumeu'en-meu'en apui keudroe, hana tutong jaroe Nabi Musa. Tahe Fir'aun luar biasa bak hana tutong jaroe. Sehingga lheueh geumeu'en-meu'en apui nyan geucok apui geupeulop lam babah. Watèe geupeulop lam babah tutong lidah, kri geuklik Nabi Musa, puh geurudah u luwa Teungku. Tutong lidah. Pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong? Hana tutong jaroe, rupanya kareuna ngon jaroe nyan tarek janggot Fir'aun. Fir'aun ureueng nyang berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya rintak janggot ureueng nyang peubuet maksiat ibadat. Nyang keujeuet nyang peutimang-peutimang janggot. Taleuek lhèe hana rhot, taraweh lapan, khutubah Jumat hana ulang, mulod. Nyan meuhintu bak janggot nyan. Pakon watèe geupasoe apui lam babah tutong lidah? Ada riwayat mengatakan bahwa Fir'aun pernah sekali dalam hidupnya, Nabi Musa pernah sigoe lam udeb geuh watèe tinggai sajan Fir'aun, geukheun ayah keu Fir'aun. Ayah geukheun. Maka bak kheun ayah nyan mungken nyan keuwab keusalahan, tutong lidah. Maka jaroe hana tutong, karena itu berbuat ibadat. Ka, nyang peureulèe singkat cerita. Sehingga Nabi Musa watèe ka rayeuk geudakwah keu Fir'aun, beungèh that Fir'aun, itiup lah Nabi Musa. Watèe tiup Nabi Musa dan pasukan Nabi Musa yang beriman kepada Allah dan Rasul, plueng bak binéh laôt. Plueng Teungku. Watèe plueng, ho ka trok ujong blang. Ka bak binéh laôt teudong-dong hinan. Ka hana meuho plueng lé. Itanyong lé ureueng nyang seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" "Peue ho taplueng lom, hana ka eu laôt ikeue." "Man ho tajak?" "Lam laôt dalam." "Uman Musa, lôn hanjeuet kumeulangue ini itu pulan pulet." Rupanya ka susah, bak watèe susah, "In tansurullah yansurukum." Ternyata karena menolong Allah, Allah pun menolong Nabi Musa. Bak jaroe Nabi Musa na tungkat sikrek. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Neucok tungkat, buam lam ie, buam beukah laôt, teuplah jeuet jalan cukup lagak lam ie, lam laôt. Geukheun lé Allah, "Tamong Musa, dan ajak orang-orang yang beriman masuk ke dalam laut." Geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong lam laôt." Tamong ju ka jeuet jalan cukup lagak. Watèe Nabi Musa berada di tengah lautan, Fir'aun dan pasukan pun sampai. Trok Fir'aun ku, ikalon lé Fir'aun jalan lagak that. Ka tahe Fir'aun. Teuingat Fir'aun, kok na jalan lam laôt? Nyoe anggaran thon padum beugöt? Peue dana ADG, peue APBA. Peue dana nyoe, peue bantuan peue nyoe, peue jeuet na jalan, soe kontraktor. Sehingga ka tidong, roh itamong jih-jih pakat pasukan, tamong cit. Nabi Musa berada di sana, lalu Allah memerintahkan, "Wahai Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Neucok tongkat, pam, neupéh lam ié, meusambong laôt keulayi, lhamlah Fir'aun bak teungoh laôt. Watée lham nyan teungku, blub, blub, blub lé timu, blub lé lham. Sedang timbul tenggelam, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Peue ipeugah lé Fir'aun, "Amantu bi rabbil alamin." Man pakon meunan su teungku, buhuk. Karena posisi Fir'aun di kala itu dia sedang timbul tenggelam. Karena timbul tenggelam, ya buhuklah. Bahasa Indonesia apa dia buhuk? Setek keudroe bak Google tu. Ha. Teungoh buhuk, iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya blum ngop jih, plup timu lom. "Amantu bi rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhannya Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarek nyawöng, geukalon ka jimeuiman. Dalam catatan malaikat maut, jih maté hana iman. Tapi kenapa dia beriman? Malaikat maut nyoe basa tanyoe ragu. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka jimeuiman paki?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Imannya sudah tidak kujawab lagi." Hana kutueng lé iman jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak, plum maté lam ié nan junggu. Kurubung-kurubung lam ié nan keumak. Nyan, rupanya ini juga yang membedakan umat Nabi Musa dengan umat Nabi Muhammad. Nan teumpat beda. Umat Nabi Musa, Fir'aun umat Nabi Musa, dia sudah beriman, tapi han geutueng lé Allah. Pakon? Iman ka teulat, karab maté. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad selama nyawanya masih berada di ghargharah, di tenggorokan. Bak reukueng meukrok-krok, meuteumeung, Allah, geutueng taubat. Itu yang membedakan. Ya, ni kalau rab keuneuk abéh nyawöng teuh tateumeung taubat, geutueng taubat geutanyoe umat Muhammad, beda ngon umat Nabi Musa. Plueng lham Fir'aun, watée lham ipoh lé bakat rhot bak binéh panté, iteumeung lé ureuëng watée nyan teungku icok iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin, pengawet, diawetkan, dijadikan mumi, icok ikeubah lam museum Mesir. Sampai uroe nyoe mantong meunyoe na rencana keumeuk kalon, siwa becak singoh rak takengon lé. Nyang peureulée peugah, Yahudi karena lham Fir'aun, selamatlah Nabi Musa. Dan umat Nabi Musa Yahudi. Ternyata Yahudi itu karena nabinya Nabi Musa selamat daripada kejaran Fir'aun, maté Fir'aun, maka berterima kasih kepada Tuhan mereka. I berterima kasih, maka mereka melakukan, hana deungoe lé, ya? Puasa, ya, puasa bersyukur karena selamat Nabi Musa. Watée cerita lé Yahudi bak Nabi tanyoe teuntang nyan ipuasa, geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Oh, kalau itu alasannya, lebih utama saya," kata Rasul, "lebih utama lôn, lôn puasa, karena Musa juga saudara saya." Maka Nabi juga berpuasa di 10 Muharram. Yahudi berpuasa, tanyoe geuyue puasa sunat dan puasa, supaya bék saban that, maka geupeugét nyak na khilafiyah bacut, maka kita disunatkan tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-19 daripada bulan Muharram dan uroe Asyura uroe keu-10, tamah dua uroe tanyoe nyan. Maka tanyoe peue alasan? Yahudi bersyukur selamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khanduri mulod, nyan nyang jikeu masalah. Juga bersyukur, pakon bersyukur? Selamat. Soe selamat? Ma teuh selamat. Mak tanyoe selamat. Selamat pane teungku? Selamat daripada cengkeraman jahili. Adapun jahiliyah iboh ureueng inong udeb-udeb teungku. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, ék na ureueng inong? Hana, meunyoe hana ureueng inong, tanyoe agam pat tateubiet lam tiang listrik. Maka wajar that geutanyoe bersyukur kepada Allah. Maka ateueh nama syukur geutanyoe ureueng Aceh, cit tapeugét khanduri, bukan hanya maulid. Ateueh nama syukur mandum tapeugét khanduri. Ci neu ureueng Aceh, Tanyoe na tapeugah khauri blang peue hana? Bèk lé na blang dara. Na, na tapeugah khauri blang. Keupeue tapeugah khauri blang? Bersyukur kepada Allah karena blang nyan teumpat tamita raseuki, maka peugah khauri blang. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Na beda. Meunyoe khanduri keu blang, lheueh tacok khauri tapeuduek lam blang, hana soe pajoh, nyan nyang hanjeuet. Maka geutanyoe ureueng jak u laôt geupeugah khanduri laôt. Nyang hanjeuet lagèe tanyoe khanduri keu laôt. Tacok leumo saboh, tapeuék lam bot, tatulak u laôt. Hôi neujak, putai neupajoh leumo. Ipeusan copy paste hana idéh, hana cit masen. Meunyoe meunan ureueng geujak u laôt geupeugah khauri laôt, ateueh nama syukur karena Allah geubri nikmat, tacok eungkot sabe lam laôt. Ureueng jak u blang geupeugah khauri blang karena bersyukur tanyoe tamita raseuki lam blang. Ureueng bloe keudè barô teungku geupeugah geukhanduri bacut cit karena ka ék geubloe keudè. Ureueng hana rumoh cukôp trép, hana rumoh dudoe, ék geubloe rumoh barô, ék geupeugah rumoh barô, geupeugah khanduri, bersyukur karena ék geupeugah rumoh barô. Ureueng hana aneuk geumeukawen ka 15 thon, rupanya na aneuk dudoe, meunan na aneuk lahé aneuk miet geupeugah khauri rumoh, bersyukur karena aneuk miet geubri lé Allah. Nyang hana dara barô, teuh na dara barô teungku, khauri cit teuh. Si leumo meudua boh, preh dara barô. Padahai dara barô nyan cit bangai utoe yo-yo. Tinggi-tinggi 24 na. Ham ka doa peugah. Ai doa manoe junub, Allahumma laka sumtu. Leumo dua boh ni. Nah, nyan kamoe nyang hana dara barô. I dara barô pih lagèe nyan, karena na linto barô teungku bersyukur cit. Ka geubri linto barô, barokon ka hék tapreh. Harab maté pajak-pajak, maté BL-BL. Trok linto rumoh, khauri cit tanyoe preh linto barô, geusi leumo-leumo lé bapak. Padahai linto nyan pih teumon nyan cit agen tebu-tebu droe. Simalam tateumeung éh ngon jih, dua malam tateumeung éh, lé nyang dudoe ka linto-linto ka icok lé Kapolsek. Ahli nyang keumbak Kapolsek nyan mantong iné kubah ku di u Jakarta, u Nusa Kambangan iba. 50 kilo tebu-tebu. Engkong ku imum icok malam nyan. Utat meurama. Roh iplueng meulasah, engkong imum pih meulasah deungon geumeuratéb. Cok engkong imum. Iba keudeh li proses ka hai proses geutôi engkong imum, "Saya imam, Pak." Agak papku. Teumeunak engkong imum, ih, meukuba-kuba ya bah, cit gara-gara linto asèe. Oke, dam dim kanto Kapolsek aneuk dupa. Bukai lé. Meunyoe meunan ateueh nama bersyukur kepada Allah, ya, maka bersyukur kepada Allah karena na Nabi Muhammad, maka tapeugah khanduri maulud. Tapi yang luar biasa, maka karena geutanyoe cinta kepada Nabi, neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Kalau kita berbicara tentang cinta, asai ka tameucukot keu cinta, cinta selalu membutuhkan pengorbanan. Sidroe aneuk miet muda teungku meuturi bak WA, meuturi bak FB ngon sidroe aneuk inong. Rupanya inbox-inbox tiep malam bak simalam, nyan dudoe di inbox-inbox hana balah-balah lé. Dudoe bak hai pike lé teungku inbox terakhir ipeugah, "Dek, kenapa nggak pernah balas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Nggak ada paket, Bang." "Oh, abang kirimin paket ya?" "Iyalah." "Yang berapa biasa?" "Yang 17 GB." Kirim dah ya. "Kirimin dong." Nyang kan sirata dong, sirata ih dah kirim. Kirim dah ya kan. Ha, ni asai ka cinta membutuhkan pengorbanan. Maka ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe ikheun. Seunang hati tarasa. Tarik sih. Nyang kabeh, ha? Hana lé nyang na peunupreh lé, nyang keu nyan teuka. Tanyoe bandum saudara, tasambong uroe langét. Pang ulée nyang mulia di dalam buleuen Maulud, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe langét Saidina. nyan keuh sebagai tanda umat nyang na seutia terhadap Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi serta ureuëng nyan dalam syuruga berkorban-berkorban saudara, harta benda dan jiwa, berkorban-berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Tapi jangan ke mana-mana, saksikan setelah pesan-pesan berikut ini. Kapeue jeuet tapeugah inoe? Ka. Kalau begitu, cinta membutuhkan, meunyoe meunan cinta nyang tabahas malam nyoe, cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kalau sudah cinta, Teungku, yang luar biasa cinta nyan bék peugah-peugah mantong, tapi buktikan. Keu nyan kan? Ada aneuk inong nyang tuléh. Jangan asal ucap cinta aja, coba buktikan. Bagaimana buktikan, Dek? Bawa aku ke KUA. Uma di lakée ma di, meunyoe KUA han sanggob lé, nyang sanggob cit bak ureuëng cruh bada lé jeuet. Selamat tinggal, plak, blokir menantimu. Tapi meunyoe ka cinta, ci buktikan. Cinta tabeudôh tajak bak ureuëng nyan. Nyan cinta. Maka lagée Pak Geuchik peugah bunoe, cinta that keu Teungku Wahid. Udeb bak lôn jak. Teungku Imum bak lôn jak. Sampai geu lôn lam lampôh pu kupeugöt. Rupanya lôn petani. Nyan penting nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayée na bak rumoh lôn. Neu lôn kan pendakwah tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Nyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong uroe nyoe. Ilôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Ho kai lé peubuet ka keu bungong teuma. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe kepada Nabi. Rupanya Teungku, dalam sebuah hadis Nabi neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong, meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, zarani, ijak saweue lôn, menziarahiku, ba'da mauti, setelah wafatku, kata Nabi, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah pernah menziarahiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, saban lagée tajak Nabi mantong udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn teuh lheueh maté lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaatku kepadanya. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat pertolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, bila geutanyoe tajak na tajak saweue na, maka beurangkatlah. Beudôh syedara meutuwah jak bak Nabi. Pat Nabi, Nabi teungoh geuhôi geutanyoe mandum. Soe geuhôi? Mandum ureuëng Aceh geuhôi. Mandum ureuëng Islam geuhôi, keunoe jak, keunoe jak. Jak saweue lôn, ka jak bak lôn, meutuwah eu, ka jak bak lôn. Nabi beurada di peubuet Madiun ka. Nabi toh lom, eh. Di Madinah. Meunyoe meunan tajak. Ha, ci neukalon uroe nyoe geuseuôt lé, "Oma, Teungku rindu that, Teungku hawa that, taneuk jak." Sifeuet ureuëng Aceh meunan. Meunyoe tatanyong, Teungku hana phon tatanyong. Ci neuubeuh meunyoe lôn tanyong, cit mandum pasti lagée nyan. Sifeuet tanyong. Mieu na hawa keuneuk jak u Meukah. Na hawa keuneuk jak u Madinah. Na hawa jak u Tanoh Suci. Nyan mandum hawa, tapi teuh na péng tamah depu. Teuh na péng ka Nmax ilée. Teuh na péng ka bloe taloe taku. Meunyoe nyan cara Teungku, teuh na péng peugah keudè, teuh na péng leubeh sibok teungoh nyan. Meunyoe nyan lagée nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han droeneuh jak. Padahai Tanoh Mirah hampai cai ju. Uroe nyoe tanyoe kon han mampu, Teungku. Cit mampu tajak u Tanoh Suci. Watée 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku. Watée taduek lam Masjidil Haram, nyan ju Masjid Nabawi di Madinah, watée taduek lam meuseujid, Teungku, takalon u sampéng. Watée ta-eu u sampéng nyan kan na ureuëng-ureuëng tanyoe, Teungku, sab ipakek tas, Teungku, na tas, na tas ilat bak takue, tas ubeut, ipakek bendera inoe, Teungku, na lambang bendera, sab bendera merah putih, ituléh Indonesia inoe. Nah, Indonesia, berarti nyan awak Indonesia. Lôn tanyong, Teungku, dalam masjid, "Bapak dari mana, Pak?" Umat jaroe, "Dari mana, Pak?" "Dari Solo." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." Tatanyong, "Bapak dari mana?" "Jawa Tengah." "Ini Bapak dari mana?" "Dari Jogja." Ya, ni. Padahai meunyoe ta-eu uroe nyoe ekonomi di Aceh ngon di Jawa, walaupun ipeuék bak media sosial Aceh gasien, 100 goe sang mantong gasien Jawa ngon tanyoe. Hana patéh. Di Jawa, Teungku, bék lôn peugah u Jawa keudeh, Medan cit neutéh jak sigoe-goe, sai neuduek teungoh neuduek lalée bacut ijak aju aneuk miet, Teungku, ikalon ateueh silop. Ikalon, itunyok ateueh silop. Tapi keu keupeue? Peulom tasok sipatu silop, ilakée seumir. Bak gaki tanyoe iteugom, Teungku. Iteugom bak gaki, meusti tajok aki-aki hana tasok sipatu, aki-aki seumir. Hai musoh jih seumir sipatu bak aki. Ilakée seumir silop tanyoe, iduek aju inan, icok silop laén, ijok keu tanyoe sab, seumir. Masya Allah. Lôn tuan pernah lôn jieb ie, Teungku, nyang lam kaleng nyan, ie kaleng gét keuratin deng nyan. Jieb ijak, iseutôt aneuk miet. Lôn peutaba ie nyan, mau minum. Hai tueng. Rupanya tatanyong puta. Itunyok ateueh kaleng nyoe. Keupeue kaleng nyoe lôn pike? Puta kaleng nyoe lôn, hana sapeue na. Rupanya iseutôt sabe-sabe. Syab abéh, sikabéh lôn jieb, lôn cok pam, lôn tik khum iteugom. Rupanya nyan ipreh, Teungku, ipreh kaleng nyan, ipeubloe. Nyan kaca Aqua hana iteumeung rot di Jawa, Teungku. Di Aceh, malam nyoe abéh dakwah, meutamon kaca Aqua, 3 minggu hana gadôh-gadôh lom. Hana cocok. Meusipak-sipak dudoe sampai brok bak lapangan baru. Nyan dah item brok pih kaca Aqua nyan. Nyan ban kalon gob cukup susah ipeusapat kaca Aqua macam di Jawa. Tanyoe uroe nyoe di Aceh, Teungku, watée musém kiong mas teungoh neujak u blang, kana kiong mas? Tanyoe ureuëng Aceh geupeusapat kiong mas, geucok geupasoe lam guni ateueh jalan geuplé. Jigilho lé moto, bée hanyi luar biasa. Awak Jawa, Teungku, hana ipeuhan kon hinan iruwah pacit, icok u rumoh ipuwoe. Mang keupeue? Ipeugét isambai pajoh. Hana patéh cit neukalon. Maka makanan paling terekstrim. Ekstrim, bukan es krim. Makanan yang paling mengerikan di Jawa, Teungku, di Aceh nyoe syab, dari phon hideh daerah lôn tabeurangkat di Tualang Cut, tawét-wét trok u Meulaboh, u Blang Pidie, ban saboh nyang u Nagan Raya, tawét rot deh trok u Trumon keudeh, perbatasan Aceh. Tajeuet pajoh bu beurangkapat, tajeuet piôh bak keudè beurangkat, dan tajeuet tamong trok u likot lam keudè, meusti sakét iek, boleh u likot that, neujak aju, Teungku. Tajeuet ya, tapajoh makanan, pakon haleue. Sie manok nyang itagun, sie kaméng, tapi syab lewat perbatasan Tualang Cut keudeh, u ka itamong Sumatera Utara, han tajeuet barang kahon. Watée tuléh ubé raya halal, ban ta-eu dalam ulée bui ubé raya. Di Jawa macam makanan, cit neukalon bak TV peuleumah meurua-meurua ipajoh. Tanyoe hinoe di Bireuen, Teungku, i teungoh buya saboh di ujong blang, karu ban saboh kabupaten Bireuen, meugah buya i teungoh. Hinoe di Aceh saboh buya lewat, karu saboh kabupaten. Di Jawa, ubena buya-buya payah plueng, Teungku, iseutôt lé ureuëng. Nya? Iseutôt buya, iteumeung buya, Teungku, asoe ipeugét keu saté, kulét ipeugét keu keuretas, ipeugét keu sipatu, nya kan? Uleue, Teungku, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe, karu ureuëng ap ip, uleue beunteueng, Teungku, meuicoh hanjeuet. Tapi di Jawa uleue lhan, uleue lhan iseutôt, uleue kobra iteumeung siap, icok kham ikoh, darah ijieb ipeugah untuk kesehatan macam tu. Asoe ipajoh ipeugét keu saté, kulét ipeugét macam-macam. Ya, binatang paling. Tapi awaknyan susah u Tanoh Suci jak. Ureuëng Aceh kan hai jak. Di Geudong Alu lakée meu'ah. Di Geudong Alu nyoe lôn hana lôn, ka teulat tanyoe lôn jak kareuna ka malam gak preh bak geuchik. Hana lôn kalon habéh, tapi lôn dapat lôn prediksi. Ureuëng Geudong Alu nyoe walau kon 100% lakée meu'ah, Teungku, 90%. Atau bék 90, lôn peubeuet bacut persentase 80% ureuëng Geudong Alu sanggob geujak u Tanoh Suci. Padum ongkoh jak u Tanoh Suci? 30 juta sagai tabeurangkat. Meunyoe tajak umrah 20 juta sagai. Teuma pakon hana geujak ureuëng Geudong Alu? Meukaleueng, meutheun. Ngon peue meutheun? Ngon kriet. Oh, man bèk neukheun awak Geudong Alu kriet, Teungku, han teumeung woe malam nyoe. Ci deungoe. Ureueng Geudong Alu kon kriet ngon manusia, ngon manusia hana kriet. Tanda saat nyoe kamoe pajoh khauri empat bak rumoh nyan, empat pajoh khauri, hana habéh pajoh. Kôb jai kamoe tamong, hana habéh khauri, kôb jai khauri. Sie kaméng na, eungkôt panggang na, nyan dum hana kriet, tapi ngon soe kriet? Ngon Allah. Tanyoe nyoe Teungku ngon Allah kriet. Ci neukalon beuh. Rab rata-rata ureueng na HP mandum bak jaroe, padum yum HP nyan? Oppo, Vivo padum yum? 3 juta, 4 juta, ya kan? Meunyoe keunong nyang model keunan HP saboh peuet iPhone ni kan, nyang na i likot gamba boh apel. Apple. Ha, nyang na gamba boh apel nyan meuhai Teungku, keucuali gamba boh tutui likot. Ya kan? Padahai watèe taeu lam HP nyan aplikasinya sama. Telepon, Facebook, ya kan? WA. Tapi pakon meuhai, meuhai. Trok 12 juta, 10 juta. Sanggob geubloe lé ureueng. HP trok bak aneuk miet ubé, oh, ék tabloe HP mandum. 3 juta, 2 juta, 1 juta seungoh mandum ék tabloe. HP ék tabloe trok lhèe boh, peuet boh i rumoh. Malah na nyang sidroe ureueng dua-dua boh HP geukalon geuba. HP-HP raya nyan geuba. Na nyang tamah HP ubeut lom lagèe awak meukat pulsa HP geuh nyan. HP ék tabloe nyang meuhai, nyang han ék tabloe nan teupeue Quran. Ci pareksa rata rumoh na Quran 10 boh sapoe rumoh na. Nyan bèk teuôt-teuôt na, kujak teuhah babah keuneuk. Padahai meunyoe tajumlah Teungku, entée tajumlah, meusi Quran padum yum saboh Quran, meunyoe tapeugah 100 ribèe, 10 boh 1 juta kan. Meunyoe 10 ribèe, oh, 100 ribèe saboh. Tapi yum Quran ka hana trok dum nan. Meusi tapeugah 70 ribèe saboh Quran, 50 ribèe, 10 boh baru 500. Tapi pakon HP nyang jutaan bisa trok limong boh lam rumoh tanyoe tujoh boh. Watèe tajumlah, ha, cit lam rumoh tanyoe, TV tanyoe LED tapakè, AC meuhai, kulkas meuhai, dumpu na, tapi Quran han ék tamita. Yum helm 350 ribèe, ureueng teuh geujak bak jalan geusok helm, pakon ya geukeupulisi, tapi watèe jak bak Jumat meutupi dan bak ulèe, masya Allah. Tupi 30 ribèe, han ék geubloe. Meunyoe jeuet lôn keu pulisi, bak pintoe meuseujid sweeping kupeugah. Ya. Lôn brok akai ku. Teuma lagèe jak jok bak dayah jameun lé mak ku, adak meuhan cit kubri mop jeuet lôn ku. Ka geuakai ku bacut. Ya. Meunyoe lôn jeuet keu brimob, jeuet keu pulisi, ku bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi jak meuseujid bak ulèe kusok. Tupi 30 ribèe han ék na. Helm mandum na jak bak jalan. Ha, ci neukalon lom, ambal lakèe meu'ah. Nyoe ambal nyoe ku bak lôn dong nyoe, padum yum ambal. Yum ambal 3 juta, 2 juta rata rumoh tapeuduek keu lapék aki bloh-bloh tamong jamé gilhô ta ambal ék tabloe trok 3 juta. Tapi ci pareksa rata rumoh Teungku tika seumayang. Na ureueng tika seumayang gamba meuseujid ka singèt pucak meunan. Ambal ata lam peunuwoe jameun. 10 boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan. Hana deuh droe lé. Teuh pucak meuseujid hi gamba depu beuta. Nyan, sifeuet nyan. Kriet ngon soe kriet? Ngon Allah. Ka sadar teuh kan? Boh anggor padum yum? 100 ribèe, 150 yum boh anggor. Boh anggor ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang murah, boh meusabah. Maka na rumoh watèe tapiôh, watèe taneuk meuratéb, na boh meusabah, geukheun ureueng inong, "Teungku preh siat," geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucuet-cuet geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nyo, aci neukalon baroekon watèe sibok-sibok GAM jameun ijak rata u rumoh ilakèe péng sab tinggai telepon ureueng kaya-kaya mita lam telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak." Meutot-tot ureueng po rumoh. "Oh, nyo, kiban, kiban?" "Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh di cèt panglima dan neuba péng keu kamoe meu 50 juta." "Gèt, gèt, gèt, insya Allah." 50 juta bagah geuba. Tapi watèe trok cèlèng u meuseujid, cèlèng meuseujid ukeue geuh nyan, 5 ribèe Teungku, 14 goe geuseumiki. Tacok cèlèng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu meuseujid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba cèlèng. Geucut ban geusut dompet, siap geusut dompet, siap geupareksa. Ban geutarek, siap ôn mirah Teungku, ôn 100. Lagèe pakèk lem setan di dalam, hai teubieng. Siap geutulak lom dalam. Cret, ôn 50, geukah lom ma keuh, hu, 70. Hiet, ôn 20, mantong hai teubiet. Ôn 10, hai teubiet, geupukiek, geupukiek, geupukiek. Geukalon rupanya na gamba nyang mat parang keunan. Geukheun teuk, oh, bak ka beuet parang keunoe keudeh jak. Ya, ya. Nyoe saban mandum akai teuh. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah cika kriet nyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gét ngon Allah, Allah leubeh gét, 10 goe leubeh gét Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutoh-reutoh goe leubeh gét Allah. Ya, meunan ku. Pakon uroe nyoe takeumbali teuk han ék tajak u tanoh suci, kriet. Ya kan? Nyang ka sadar neuh kriet. Nmax i rumoh, lhèe boh. Honda lhèe boh i rumoh. Moto Avanza i rumoh. Rumoh ubé-bé raya neupeugöt. Yum pageue ratusan juta. Pakon u tanoh suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam nyang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyoe wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureuëng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajib, ureuëng nyan pasék. Ureuëng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan, han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah, meuzina. Beugöt aneuk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bék kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udeb keuh, seumeu udeb ka meuzina, zina terpimpin. I gob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh, lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, ma aneuk cucoe ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumboi sa. Ureuëng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah nunggu. Ureuëng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb, meunyoe meunan. Ah, ci neueu lom. Ureuëng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureuëng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan nyang teurakhir nyang peureulée lôn keumeung peugah, hana geujak u haji gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak u haji sama dengan pasék. Geupeunikah aneuk, beugöt-göt ureuëng nyang ka kaya-kaya, hana neujak u haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuk neuh. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watée neudong keu wali nikah. Aneuk neuh nyang ka neupeunikah, ka imeuzina gara-gara hana neujak u tanoh suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurée laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, beuyo deuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugöt pageue rumoh Teungku 300 juta, nyoe lakée mah nyang ureuëng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Teuma jih hana payah meutalakée meuah, pih ata beutôi tapeugah peue lakée meuah. Ya. Pageue 300 juta neupeugöt. Peugöt pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhèe-lhèe boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buda barang nyang hanjeuet han pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tutup aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong nyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh Teungku, dumpeue tarelip, tacet meuhai-meuhai. Kok jai habéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u tanoh suci. Maté neuh, meuutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak u haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe, sebenarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak u haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun Teungku, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lalu thong. Artinya peue hana até? Kon até nyoe. Leumo ubé raya até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang, geucok tukai, geucok kayèe gincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung puwoe padé. Watèe malam Teungku geupeugöt rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watèe jaga gobnyan iéh bui, watèe geuéh gobnyan meujaga adeuek bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang han igrôp lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun geutôb padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, "Hanjeuet tadé ya padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb." Lusa raya teungku ka geubeudôh geujak bak ureuëng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya teungku geubeudôh geujak bak ureuëng meukawen keunan u Cot Iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai u blang Beulade. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na keuinginan lam até teungku, padé nyan asai geutôb, reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk teungku. Sibuleuen itôh ujeuen padé geuteumeung peupuak, geuteumeung tôb. Kiban cara? Geutot batée jameun, geutot batée lam raya, geucok batée, geuculok lam padé lam umpang. Su'um teungku masak padé. Han jeuet geutôb keu breueh, jeuet keu beureutéh, meuteumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até, cit na cara. Maka ikheun lé ureuëng kheun, meunyoe tatuoh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatuoh bak tapeulaku, adak aneuëk teungku pih hana teuntée tamong syeuruga. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet neumi lôn tanyong bak droen ureuëng Geudong Alu khusus dan masyarakat nyang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe u rumoh neupeugét céléng mi, céléng neupeugét. Cara peugét céléng nyoe payah trok bak peugét céléng lôn peurunoe droe. Neupeugét céléng, neu-eu céléng nyoe bék model céléng manok nyang meukat keunan. Nyang model plastik nyang ata aneuk miet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan punoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siap lé suet lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, han teumé cok péng, han teumé nyan. Alèh nyan bèk model plastik, bèk trieng, jameun trieng peugöt céléng tu. Cok trieng pul peugöt lagèe tak tok keunan jameun. Peuruhueng pasoe. Meunyoe trieng lagèe haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng cit tapak péng. Hana meujan teungku, abéh trieng meudua boh peureudèe teungku hana peunoh péng. Man kiban cara teungku, ci neudeungoe beugöt, meunyoe na keinginan. Neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Tabong LPG jeuet. Gas, gas, keunan tabong gas. Oh, nyang raya nyan. Nyang meunyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di tajak haji. Ha, teuma neu-eu neuba bak tukang bengkel neuyue peuruhueng, tapi bèk na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon nyan. Ha, watèe ka abéh gas neuyue peuruhueng, neupeugöt ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah neutipèk tabungan keu Tanah Suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulèe teumpat éh. Watèe neuneuk éh malam neu-eu tabungan haji. Uma galong kupasoe, pasoe lé, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, beukuteumeung jak u Tanoh Suci. Ci neutéh mi-eu. Ya, meunan. Ci neu-eu teuk gob jawab. Watèe musém haji ta-eu teuk ureueng beurangkat keu Tanah Suci, satpam naik haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank, beurangkat keu Tanah Suci. Ureueng meukat bakso miso ayam beurangkat keu Tanah Suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naik ha. Ya kan? Tukang bubur naik haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat galom jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju. Ya, nah. Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas lah, rumoh-rumoh ibi dumpu cukup lagak rumoh fasilitas. Ka lheueh kujak Banda Aceh, ka lheueh kujak Banda Aceh, na ureueng daerah lôn tu. Asrijal na Haji Nawi keunan, ureueng, ya. Ureueng Abé Geutah. Ya, i gampông lôn, ya, di Asrijal di. Watèe lôn jak Banda Aceh nyan, lôn jak cok péng meuseujid, yue telepon, yue jak bak jih lôn kalon tu rumoh-rumoh mewah-mewah. Tak rumoh inan awak nyan tinggai. Ya, rupanya trok bak rumoh ibi dumpeue ibi, tapi u tanoh suci han tajak. Hana udah pikir lé. Gob tukang bubur naik haji. Cit kalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen taeu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya. Lam toko teungku miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ya, jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku aneuk-aneuk miet muda nyang na hidup beuna niet lagèe nyan. Lam yoh muda keuh. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji. Alah, peue tajak haji yoh muda. Ah, ék tapeutimang katanya. Ha ék geupeutimang jak haji. Haji ha ék geupeutimang. Maksiat sampai maté ék peutimang. Kiban udép teuh. Na rencana peutimang maksiat sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda geudong alu nyoe, insya Allah, teungku, hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn, dan lôn yakin, teungku, insya Allah singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax ipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u tanoh suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah, lusa ka teuka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampoh boh kit, beulagak. Ali nyan cok buku BPKB, langsong beurangkat. Iho ba bak dealer, peubloe Honda. Beubeuhe, peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Seudangkan beurangkat umrah si 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan, bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng. Pajan ku beurangkat? Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah nyan pat péng, siap. Jok ju péng 20 juta. Ah, beudôh. Insya Allah. Watèe ka beurangkat keudeh, trok u tanoh suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakèe, bak Allah talakèe. Ali nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taklik beuraya, tamupép-pép singoh. Man malèe teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab hanjeuet basa Aceh. Tamupép-pép beuraya taklik teungku, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe i Bireuen, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Ali nyan blah deh blang. Ali nyan, ya Allah, dah kuih, oh, blang bintang. Karab trok. Ali nyan ka abéh kulingkeue, nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok tanoh suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, lôn kujak keunoe, ya Allah, Honda ka kupeubloe." Kenapa? Kenapa tameungadu bak Allah? "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah." Talakèe bayeue. Allah itu kaya. Hai. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watèe geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watèe takheun, "Ya Rabbi," Allah malèe keu geutanyoe, malèe keu. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakèe, Allah malèe keu, nyan sifeuet Allah. Kon lagèe tanyoe teungku, tanyoe watèe hana tabi, hana malèe lé. Allah meunyoe hana geubi, lheueh talakèe ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watèe taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakèe nyan, Allah merasa malu. Nyoe basa tanyoe merasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakèe bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bèk talakèe Honda Solo. Ya, lakèe bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha? Di Arab, di Mekah nyan teungku, pura-pura biet-biet peulom biet. Biet-biet, pura-pura biet-biet. Ini hana istilah pura-pura tu. Meusti na ureueng kan, watèe neudong lam Masjidil Haram, na ureueng batuk. Kuku, kuku, kuku. Neukheun, "Dek, batuk-batuk jak keunoe." Nyan hana peue neupreh teungku, lheueh meulikot nyan ka batuk droe. Nyan pura-pura tu. Nya, tasigong gob, isigong tanyoe tu. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulek nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulek, kok lagak-lagak ku. Kok putéh-putéh, ipakè ija ihram, aneuk miet ubeut. Iplueng-plueng roi, pakè ija ihram, ipi pinggang meunoe, badan cukup lagak. Kok tari-tari. Asai meureumpok aneuk miet awak bulek nyan bak idong tu, ikeue-keue mai kutarék bak idong. Kuamat lé bak idong, bak keueng galak aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam meuseujid nyan lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie lagèe ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, ayo kujok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulek nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet u luwa meuseujid, na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek di lôn, lôn jak duek ideh bak luwa meuseujid keu keudè di lôn. Teungoh lôn duek, ibeudôh awak bulek iduek sampéng lôn. Ubé raya ureueng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Han lôn tueng, ipeutaba cok-cok. Lôn cok, lôn priek lagèe seumacam martabak lôn paju. Ijok lom nangku. Tingat lôn la ilaha illallah, ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeuceulaka gob peuceulaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet talakèe bak Allah, klik lakèe. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa, cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh, 20 thon, meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bèk ka preh watèe umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, u preh 30, paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci, nyan u Tanoh Mirah hai ka lé. Ngon ambulan payah iba keupeue lom. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan ci neukalon, ka, lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Alèh nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi, nan Nabi tanyoe sangat mulia. Pakon? Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah, peue Nabi? Na teuingat na? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Ci neudeungoe, neueu beuh, keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watèe lheueh neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugah Adam dan Hawa geupasoe lam syurga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayèe, Allah hana bri pajoh boh kayèe nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblih, irayu, irayu, irayu lé Iblih, iyue pajoh boh kayèe nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syurga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulèe. Meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue takheun? Ata pusok bak ulèe, lagèe kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya, teusut rhot. Watèe ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt donya, geupeugöt donya. Watèe neupeugöt donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam, saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue ta Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe Nèk Neung. Daerah kamoe Nèk Neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun, mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue takheun? Odong-odong. Peurumoh nèk gam odong-odong takheun. Ha? Ha, andai lôn deungoe peue ta? Ha, pokok jih nyan lah. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beu mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam. Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuhôi jak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Geutanyong lé ureueng, peue buet Iblih u laôt, jak keumawé, Teungku? Kon. Peubuet Iblih u laôt. Rupanya Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Nabi Adam ka meuramah meunyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkôt. Ban jideungoe lé eungkôt, eungkôt galak eungkôt. Jak rata jak peugah eungkôt. Ipeugah lé bak eungkôt jih, ipeugah lé bak eungkôt jih. Ka meupeugah-peugah aju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkôt. Maka neucok eungkôt lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkôt. Ci neuk binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silok swallow lidah. Keubeue hana peue nyang raya jih lom. Ubé pukul lolo. Beu raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keu jih eungkôt hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureuëng lewat, ureuëng lewat dari ujong blang ipuwoe raga eungkôt. Neuseutôp, neukheun bak ureuëng meukat eungkôt, "Oh, kabi eungkôt nyang na lidah." Geutôi lé ureuëng meukat, "Lidah kèe jeuet." Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu neuh ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab. Neu-eu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureuëng laén, galak peugah-peugah, meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip, peugah mupat, ureuëng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia, di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh Tuhan. Pajan geupeukreuh? Watée peubuet watée manoe ka. Watée maté. Watée maté geupeukreuh lidah. Beudôh sidroe ureuëng jak peuratéb, atawa adakala teungku imum manggeue ka sakratul maut jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Ah. Geutôi teungku imum peue, ah, ma ka. La ilaha illallah. Tidak lagi sét. Ah. Teungku imum, ah, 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 ma. Kem kada keuneuk jak u blang, maté jadeh man, nyoe jadeh buat pengumuman. Sebab meunoe, di saát tanyoe tamupat, di saát tanyoe takheun-kheun keu gob, pakon, peue ata salah ureuëng nyan neupeue? Karena ureuëng nyan brok padé brok akai, brok até. Brok até. Watée tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saát kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iban manusia ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam até, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saát até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, itu nyang udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bék jeuet keu desya droe. Sebab uroe nyoe teu lôn macam i komen tu. Macam i komen. Watée i sa ban lôn peugah lagée nyoe lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gét. Nyan putai komen nyan deungoe teungku nyang gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneh teungku nyan, asai ka na meurumpok amplop sijuta. Ha, asai ka na sijuta, ka jeuet peugah-peugah lawak keudroe. Ipike sijuta jok lewat geudong lu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih. Keu soe brok zan keu awak geudong lu? Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka. Ituléh ngon kon. Dan di ureuëng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue, nyang ka ituléh ka keu, kan geulong ikheun keu nunggu hai. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lôn. Droeneuh watèe meuteumeung péng sagai bak YouTube nyan baru ata droeneuh. Watèe ikheun keu kèe droeneuh han teupeu. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su teungku, ipasoe su Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Ejek agama nyan. Mereka sedang melecehkan agama. Droeneuh ban neueu TikTok nyan neubagi-bagi, neubagi-bagi, bagi-bagi, padahal sedang melecehkan agama. Droeneuh pih ikot lam kawan. Maka upat nyang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le meupat geuduek dua geusidang mita gutée. Inong Pak Geuchik kan? Geutuléh lé. Tapi urusan luar tu. Tapi meupat melalui media sosial mendunia, bak soe neulakée meu'ah droeneuh. Meusi neupat lôn bak soe lakée meu'ah. Ban saboh donya uroe nyoe jeuet neulakée meu'ah bak lôn, igob pih ka jiupat-upat, jikirém-kirém ban saboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok ban saboh nyan jikirém-kirém, ata nyang jiupat nyan droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kon musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén, lagée nyan. Nah, bék hanya tu watée neubela-neubela lôn mantong teungku laén, ci bela ureuëng-ureuëng. Nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bék pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagée malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureuëng. Neupeugah, neupeugah bak ureuëng nyoe tapeugah teungku. Alheuh nyan neupeubuet nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon mita péng nyan. Mita péng. Share dakwah teungku bék tabagi dakwah. Mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube, na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube ipeugah bayar, bayar, ipeugah lewat YouTube, neutem droeneuh. Han, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watée droeneuh mita péng jeuet, watée teungku mita péng, bah, pih teungku, teungku mita péng, jih mita péng jih, ih teungku han jeuet mai. Ka jeulaih? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Ka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik sabe-sabe meunangis, uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik ie Nabi Adam ku ie mata Nabi Adam ro, ie mata Nabi Adam ilée, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagée krueng ie mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak ie mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua kulit pohon kayu manis, kulit manéh keunoe. Kulit manéh ngon bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tatiek. Kuah nyan ie. Karena dasar jeuet bak ie maka tiek lam ie. Makan ie mata teungku. Ah, na musti beu ie mata, meunyoe peureulée neuneuk kalon ie mata, neucok kulit manéh, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Hana peue neuk tanyong, galom tanyong ka kutuho lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang nunggu jak jieb ie mata Nabi Adam. Rupanya ka jeuet binatang. Watée jieb ipeugah haba binatang. Hai, mangat that ie nyoe, mamèh that. Geudeungoe lé Nabi Adam. Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watée neudeungoe lé Nabi Adam, oh, ka jai jép lom, ha? Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor? Bak Allah lom. Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyoe ka jai jép lom, ya Allah. Peue takheun, ipeugah ie mata lôn mangat that. Geujaweueb lé Allah Taala, oh, kon jai jép nyan beutôi Adam. Leubeh nikmat, leubeh lezat di sisiku, kata Allah, daripada di mulut mereka. Leubeh mangat bak Allah. Maka ie nyang leubeh lezat di sisi Allah, air mata, ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ie mata ureuëng klik teuingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ie mata. Meunyoe reutak tanyoe teungku taingat keu desya, kan teuklik dikhem. Nanti taduek ngon peurumoh di samping taingat. Geutanyong peurumoh, pakon dikhem nyoe, pakon dikhem, gimana dikhem, watée meucewek dua nyang kuba plueng gata rét lam blang. Duda geukhem peurumoh, geutanyong, "Mampu takhem gata?" Nyang keu watée rét lam blang nyan, droeneuh ka laék keubeue bak. Payah beutingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Makiban cara, Teungku? Ijih meunoe, udeb nyoe ngon tapancéng jih. Tapancéng, beuna tapancéng. Kiban cara tapancéng? Meusi tanyoe tamong ié lam punyueng, nyan bék neuculok obeng hai teubiet ié. Tacok ié laén, tapasoe, takhok-khok, iteubiet ié dalam, pancéng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat, payah pancéng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta, tajak lé keudeh, siap, takirém péng tanyoe lé 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali icok ata tanyoe. Ikei peungalaman that kan. Mai droeneuh awak lakée-lakée péng bak peumeurintah, kukon lôn panitia meuseujid gampông lôn, ipang ku imum nyoe. Biraya meuseujid lôn peugah gampông lôn. Jadi, teuibi-bi péng nyang ka lagée nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaban nyan pulan. Jok lé 2 juta seungoh pulan ini tu barô teubiet péng. Nya, meunan-meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Rupanya ié mata tanyoe payah tapancéng. Taduek deungon malam cit taingat keu desya tanyoe. Di saat hai tem teuklik teungku, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, hai tem cit. Hai tem cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Keunan utang tanyoe hana ibayeue jameun. Baku keu iba plueng tangke. Hana cit, teungku hai tem teuklik, taingat lom pernah keujadian ipeumalée lé gob. Hai tem teungku, taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asyik-asyiknya ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, kai teubiet. Kai teubiet, watée kai teubiet, beutinggai dosa. Ka tinggai keu dosa, teubiet keudroe. Pancéng. Ka? Nabi Allah Adam, bèk uteuk, bèk uteuk. Pak keuchik, poh peue geuyue piôh? Ya, mubuet keudroe nyoe Pak keuchik. Bukan. Alah peue kamoe? Lôn ngon Pak keuchik ka lagèe aduen droe lôn, maka lôn jok mayang nyoe. Watèe geudong foto ngon lôn, lôn teubayang, sang nyoe si keumbue dua mai kamoe. Ma lôn jok peugah bunoe, ma lôn jok peugah. Rahi pi dua mai kamoe. Ya. Nampak? Alah gamba lôn blah deh ku imum pai peugah. Dan ipeuduek lôn Pak keuchik, pikir cit adik abang kamoe dua. Man lôn bak hana göt teuha bah ibu. Ha, keu iban dah bukan. Ka. Ho ka trok cerita. Teuka peugah teungoh peugah lucu lom kon. Nabi Allah Adam ka neuklik sabe-sabe teungku. Nyan maka ié mata ureueng nyang klik tinggai keu dosa luar biasa. Maka tinggai Nabi Adam bak neuklik, oh peue taklik bak thot geude. Meutinggai keu Siti Hawa, baru tinggai keu Siti Hawa. Oh ka Siti Hawa umat. Meunyoe meunan nyoe payah teuaseuteue. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka teungku, Nabi Adam raya, teuntèe tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntèe su raya. Hana mungken ubeuet su tapak. Deungoe geujak. Ho geujak? Menuju ke barat. U barat keuh, menurut informasi tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, bak neujak-jak cukup treb ka bak neujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk, hana leueng, hana sibak bak kayèe. Tidak ada tempat berlindung. Meukeudè tan sapeue hana lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Sampailah beliau di kota Mekah. Watèe trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya teungku. Neukalon bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah tatrek ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Geuék lah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoa lah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keu that treb ka hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak sideh. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, eunteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh teungku, tugu raya. Ituléh, nyan bak ituléh watée taék, lôn tuan uroe jih 2014, roh salah ék teungku, salah ék artinya meunoe. Dudoe watée lôn 2016 lôn jak umrah, barô lôn urak keu na reunyeun ipeugét lagak keudeh seumén. Ih, lôn uroe jih watée lôn jak phon, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keupayah ék rak aneuk batée-batée nyan, lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeut, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, ban lôn ék u ateueh, rupanya na ureuëng ipeusiwa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusiwa teungku. Kan awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Ijok tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe meulakée teuk péng teungku, kok jai-jai lakée péng. Meunyoe ngon basa tanyoe ka 300 ribée lakée péng. Siat tapakée spidol jih, han tabayeue ikai meulhö teungku. Nya gara-gara tacok nyan tanyoe bagah that nyan, sagai jok cok aju, tuléh aju. Peue ta nyang geutuléh lé ureuëng bak tugu nyan, padahai ituléh jangan corat-coret, tapi ka peunoh geucoret. Peue ta geutuléh, nyang agam tuléh nan ureuëng inong, nyang inong tuléh nan ureuëng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan ban lôn eu teungku hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob, sabab pakon ban tatuléh ka i gob ka lheueh tuléh nan jodoh, inan kutuléh ilôn teuh, meukeunong teuh jodoh gob keu lôn, ka gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka hai jam pakai nyan ku. Ha, ni padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Maka ureuëng lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam lungkiek ngon batée lôn kalon duek meunan meudoa. Nyan nyang agam-agam nyoe ku lakée meu'ah, si aneuk muda nyoe, reutak nyoe, nyang jomblo-jomblo lah. Nyan kali lôn prediksi doa meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyan nyang gadih-gadih. Lé nyan teuh gadih, tapan mandum gadih. Hana tu'oh lawét nyoe, nyang ka lhée boh aneuk pih meuhi gadih geuh nyan, nyang gadih nyang kana. Bulée mata nyoe, bulée keunéng ku bi inong aki raya. Bibi mirah geude beudak lhée lapéh, maka gadih geuh nyan, nyang gadih nyang awak. Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagée nyang duek, keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Nyang ka na peurumoh-peurumoh, ka na cuco-cuco, trok keunan meudoa cit. Lakée cit, mampu lakée nungku, lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh dua geuh. Geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu baca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até meudoa bèk deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Kon maksud jih meunyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sebab karena ramé ureueng. Pokok jih nyoe lam até meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng geudong alu, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh likot hana geudeungoe geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe Teungku, geubeuet lé batée lam raya bak ulée lakoe, geupéh ma nyang kon-kon meudoa. Jak woe geudong alu geudeh bak inoe meudoa kon-kon. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh lakée tamah, saboh peugah bék lé. Nyang beutôi toh dua. Wantok ulée bandua keuh teubiasa. Ka, hana deungoe lé sang, ya? Ka woe, ya? Ka, biôh teuk, biôh teuk. Hana panyang lé, peue panyang-panyang dah. Rupanya Teungku, lheueh neumeudoa meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeurumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutreun jak meurumpok ngon Siti Hawa. Watée meurumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meurumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ya, beutingat dakwah. Jadi, bék nanti peugah di dakwah hana masa, dakwah gadoh lucu, droeneuh bangai. Ka? Ya, ngat neuteupat dasar, pakon daboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah, ya kan? Maka ka dakwah nyan, ya, nyang ileumé nyan. Ka, rupanya meunan meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue ata iteubiet su Teungku, neulakée amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudoh bulée na. Kadang meubulée dan bui beudoh. Pae dah meutulông ka tiep-tiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe-Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Nyan Nabi Adam. Nyang keu nyan nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureuëng-ureuëng rayeuk jameun Teungku, merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah Teungku nyan. Pane na salah Nabi Adam, Nabi pane salah kan? Ha, meuhi salah kan? Tapi hakikat bak Allah ka hana salah ya kan? Ha, neukalon hikmah na dunia gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Nabi Yunus watée iuet lé eungkôt, lam pruet eungkôt, peue ata neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. "Inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakée amphon, padahai cit hana dosa. Ha, lé ureuëng nyan. Nyan nyang beutôi ureuëng. Ureuëng hana dosa peugah droe meudosa, ureuëng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nah, luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureuëng geupeugah droe salah, nyoe hana gabuk rumoh tangga tanyoe meusi tatem peugah droe salah, hana gabuk rumoh tangga. Sidroe ureuëng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon Honda. Keubeutulan Honda nyan brok Honda, meusen Sinso bagus. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Geubeudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe. Meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucom bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ie, Bang." "Peue ie neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." "Kan bék dumpeue jeuet, nyang hawa droeneuh." "Teh tarék, Dik." Peurumoh agak memang hana, hai hana pikheun gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarik, kiban teh tarik. Hai geupike geupeugah ju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu. Geutanyoe lakoe puta ka peugah. Teh tarik. Hana gadai-gadai lé bangai. Sehingga geuboh ju ié geuduek teungoh lakoe jieb ié, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyoe lakoe pakon. Pakon, sakét ulèe keuh nyan. Kon. Pusing? Sakét pruet? Kon. Peucit ma keu maté. Kon, bèk neupeugah nyan. Ma pakon ka klik? Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Pakon, Bang? Lôn seulingkuh. Geutanyoe lakoe, pat meuturi ngon si agam nyan? Bak Facebook. Ka trép. 4 buleuen ka. Hai kuteun abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteun lôn. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Geutanyoe di peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh? Pakon droeneuh? Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn. Ma pakon droeneuh? Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Tiep malam WA aku. Geutanyong peurumoh, "Ma droeneuh ka trép?" "Ka padum 4 buleuen." "Lôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ka, keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan, Bang, kiban cara Bang nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara bèk?" Nyan cit gara-gara HP paléh nyan. Ma kiban cara, tacok HP nyan tapéh keudeh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe. Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh, tabloe HP tet-tet mantong." Aman. Pakon bandua merasa diri, nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata lé peurumoh, "Sitok salah kah." Beutôi peurumoh, "Meunan salah-salah lôn, droeneuh salah." Mangat salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh. Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Neudeungoe ilèe babeh. Ya, lé Pak Geuchik, buta brok dan masyarakat lôn. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh tekan-tekan KTP. Tak keunong até meunyoe rot keu Geuchik. Ka poh 3 malam peudamé ureueng lé Pak Geuchik. Watèe karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watèe mangat na jak bak Pak Geuchik? Watèe seunang na jak Pak Geuchik? Panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik? Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Ureueng pula boh timon tewan, nyoe Teungku Imum boh timon tewan keu droeneuh. Nyoe padi Teungku Pak Geuchik dua boh umpang, nyoe breueh leukat keu droeneuh Teungku Imum. Nah, hana. Tapi watèe karu poh 3 malam peugah Teungku Imum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Troh keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula mikui geutanyong Geuchik, "Peue lé, peue buta Pak Geuchik?" Cit inong hanjeuet meupakai. Geuseuôt lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakai lôn nyang tujoh boh aneuk miet bak lôn jak keuneuk pakai." Nyoe bak cit meutanggui hanjeuet, meukeubijèh hanjeuet takeubah. Untuk oleh peurumoh bak peugah hanjeuet keubijèh, bijèh-bijèh nyang ka lahé bak kèe bandum. Dudoe keu lakoe, sitok salah jih. Beutôi peurumoh, bèk na peusalah lôn, ikeu bak keuchik salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah, bak keuchik aku dong. Dudoe jibèe su bak lakoe, salah droeneuh bak keuchik. Akan lé ma keuchik. Beutôi lé keuchik, kèe meusikrek kalau kupeugah bak kata lakèe. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban bak keuchik, awak kah dua bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Man kiban? Tamita GLM lam punggong taculok bandua. Akalét ma keupon daya malam kamoe pakai. Tintop keu lam mon. Gawa bala kuprom keuluwa. Malam nyan seuleusai masalah. Nyang meunan bak keuchik cara seuleusaikan masalah. Popo lé malam jak peugah tanyoe, jak peudamé jih pakai keu lam mon talakèe tiek. Kalét ma keujak. Teuka meukawen meukeuchik han ka undang. Teuka meupaké ka undang keuchik poh 3 malam. Bukai lé ho ka trok cerita. Ka silap gob-gob gara-gara nyan. Teungoh tacerita keu Nabi Adam ho laén iplueng. Ka ho ka trok cerita. Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, ka meuthon-thon lom hinan. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, di antara langit ngon bumoe meugantueng doa. Pajan barô geutueng doa? Geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Geutamah di doa bak saboh watèe Nabi Adam. Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin. Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bruh ié doa u langét. Nyang keujeuet bak doa beuna seulaweuet. Peunutup doa beuna, maka ureueng meudoa watèe ka abéh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin." Ya, nyan ngon ié doa u langét, ngon tulak doa seulaweuet. Rupanya dikala, "Faghfir lana ya Allah," neupeuamphon dosa kamoe, "bibarakati Muhammadin," dengan berkat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad dalam na, tapi barô na nan sagai. Ka nan, ngon nan Nabi nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe Nabi Muhammad trok bak nan mulia, silop-silop mulia, dumpeue mulia. Watèe meuceukat, "Faghfir lana bibarakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon dosa, ngon wak Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, nyan barô geutanyong lé Allah. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Ya, geutanyong lé Allah, sabab golom kupeugöt. Pat katuri Muhammad golom kupeugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lé Allah lam tuboh Nabi Adam. Dari ujong gaki roh iék bak lipat teuôt ipiôh, dari lipat teuôt iék bak pusat ipiôh, dari pusat iék bak dada ipiôh, dari dada syak trok bak reukueng. Watèe trok bak reukueng, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulèe Nabi Adam. Ka trok nyawöng bak reukueng, blak geubeuet ulèe. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Ya, geukalon bak tiang, na teupat tiang aras. Ka hék dalam doa teupeugah. Ka lheueh peugah bunoe tiang aras i langét nyang keutujoh bak geugilhôi Nabi ngon silop keunan. Ya. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Aku lihat pada tiang aras maktuban, meutuléh bak sagoe-sagoe tiang aras. Apa tulisannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu tulisannya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah. Alimtu, ya Allah, aku tahu, kheun Nabi Adam. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh imiyueb nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, saya tidak tahu, ya Allah, peue ta Muhammad nyan. Pokok jih Muhammad nyan satu-satu makhluk istimewa. Karena setelah namamu ada nama Muhammad, ampunkan diri kami, ya Allah. Ampun, neupeuampon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Ka beutôi gata meunyoe nyan tapeugah, na pat peugah, geupeuamponlah dosa Nabi Allah, ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Ha, ni trok bak nan. Sehingga Nabi Allah Adam dalam riwayat yang lain rindu geuh keu Nabi Muhammad. Karena geudeungoe nan mantong hawa geuh, geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah sigoe Muhammad nyan bak lôn." Hai golom kupeugöt, kiban kupeuleumah meunyoe basa tanyoe. Ya kan? Ha, golom kupeugöt, kheun Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Adak golom pih neupeuleumah ju keudeh." Neupeuleumah kiban watèe neupeugöt Muhammad nyan, sabab hawa that lôn, pakon hebat that Muhammad nyan, ci neupeuleumah ya Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, angkat dua tanganmu, beuet dua jaroe. Coba lihat di kuku tanganmu, kalon bak ukèe jaroe." Ha, bak ibu jari. Artinya peue takheun jari jempol, bahasa Aceh jaroe gajah keuh. Coba lihat di ibu tanganmu, kalon sak bak ukée, kalon di Nabi Adam. Deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugét lé Allah. Padahal Nabi Muhammad ka lheueh geupeugét, tapi deuh kalon bentuk Muhammad nyang akan Allah ciptakan. Rupanya meubeuet jaroe nyan Nabi Adam geukeucup ngon babah, geusampôh bak mata. Maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam saja, Nabi Adam nabi yang pertama rindu kepadaku. Maka umat-umatku yang mendengar namaku disebutkan." Watée tadeungoe nan Nabi watée azan di masjid atau di meulasah atau bak dayah pat mantong, keunan watée azan ikheun nan Nabi. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geuyue beuet jaroe ban dua blah. Peue takheun? Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Geuyue beuet dua jaroe, geuyue keucup bak babah. Sampôh bak mata. Siapa saja yang melakukan itu, sabe-sabe tapeugét, ada kelebihannya. Neujanji lé Nabi tidak akan buta seumur hidupnya. Han buta sampai mati. Nyan, ubat mata. Nyang sôk-sôk kacamata, sering-sering kheun. Nyak jeuet pinah kacamata. Nyang gohlom na kacamata, kheun laju bék sampai payah sôk kacamata. Geutanyong lé ureuëng, "Nyang ka buta, teubleuet teungku?" Nyan, hana teudoh jaweueb. Teuma nyang buta kiban teungku, kheun laju. Hana geupeubleuet di donya, geupeubleuet di akhirat, meuteumé kalon Nabi Muhammad, daripada teubleuet di donya, teubuta di akhirat, nyan leubeh yo teuh. Atau ada kala hinoe ju geupeubleuet Tuhan, mana teungku? Nah, watée lôn tuan beurangkat u Tanoh Suci, lakée meuáh kon bangga-bangga jak u Tanoh Suci, tapi watée 2014 lôn tuan jak lunasi nyan bak bank BPD, keubeutulan keutua bank nyan, po bank nyan teungku teungoh peugah haba lam kama. Watée lheueh kiban jak lapor, itok-tok pintoe, na lôn, geuyue tamong lôn dalam. Neupiôh teungku, neupiôh, neuduek lé teungku, teungoh lôn ceurita ngon ureuëng nyoe. Sidroe ureuëng tuha dari Peureulak teungku. Ceurita teuk, rupanya gobnyan buta awai. Buta. Tapi meunan keuneuk beurangkat u Tanoh Suci teungku, teubleuet deuh geukeumalon keulayi. Satu keajaiban nyang luar biasa. Tahe lôn duek lôn deungoe. Sampai geuceurita gobnyan, na pernah keujadian jameun geupeugah, tapi ka treb that, ka puluhan tahun geupeugah gobnyan. Na ijak dokto sigoe nyang na pernah keujadian, puta na neuboh, itanyong lé ureuëng po bank nyan. Geujaweueb, na awak dokto dari Jakarta ijak uroe jih, isuntik inoe bak brôk mata, tapi ka treb that-that, na meu-20 thon ka kheun. Teuma meunyoe tapeugah reaksi ubat teungku 20 thon baru reaksi, kan hana mungken cit. Tapi boleh jadi karena beliau ingin berangkat ke tanah suci. Malah di Facebook, bak media sosial na ipeuleumah ureuëng buta geudong ikeue Ka'bah, buta deuh geukeumalon geuklik ubé raya teungku. Bersyukur kepada Allah. Boleh jadi Allah melakukan demikian. Dub ureuëng teubleuet bisa geupeubuta lé Allah, apalagi ureuëng buta kan jeuet geupeubleuet lé Allah. Meunyoe meunan nyan hana nyang mustahil bak Allah. Maka ucapkanlah itu, "Marhaban bizikrillah." Lôn ulang sigoe teuk, kadang na ureuëng nyang hana jeuet. "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Nah, nyang peugét neusampôh bak mata, insya Allah. Nyan, kalon, itu kelebihan Nabi Muhammad, ternyata namanya pun mulia, le lom. Seumasok kelebihan geutanyoe umat Muhammad, meunyoe taceurita. Uang nyan tanyoe Mas daerah Long. Mas Joko, Mas Paijo. Peue mas nyang jeuet meupakai? Tanyoe Aceh, meuh na di Aceh, gas na di Aceh. Tanyoe na gas alam di Aceh. Ternyata teuta-eu ureuëng Aceh habéh gas. Geujak ngon itangen. Santai geujak. Tatanyong pakon nyan, habéh gas tu. Igong nyan habéh gas, tiga hai plueng nyang ka ambek oh geujak. Malah anté tajak uroe seupôt takalon bak pangkalan gas uroe nyoe antri dah. Na nyang ka mugreb inan meusapak ureuëng inong meuduk. Na nyang aneh lôn kalon keujadian. Ureuëng agam geucok gas siga geudong cit lam kawan. Ureuëng inong rak keue, ureuëng inong rak likot geunyai teungoh-teungoh. Watée peureulée lé ureuëng inong likot, geutulak lé ureuëng inong likot, "Neujak ju bang, sab keunan ukeue." Geukheun lé ureuëng inong likot, "Oh, likot lam, het lé ga." Pokok jih nyan maju keunak, mundur keunak. Teuta-eu tabong gas bak jaroe geuh nyan, tapi gas ka ié geuh nyan. Apreh-preh beureutoh gas geuh nyan. Buet tapeubuet. Minyeuk di Aceh. Minyeuk. Tanyoe Aceh teungku minyeuk tageudam tanoh lam tanoh minyeuk. Ateueh ulée taramah iteubiet minyeuk. Peue artinya? Boh u taramah teubiet minyeuk, minyeuk u. Boh sawét i ateueh ulée tanyoe minyeuk, lam bumoe minyeuk. Aci neujak u Pasi Putéh Peureulak. U ateueh Pasi Putéh lewat Paya Unoe, Seunumbok Barô, lewat nyang keunan daerah Pasi Putéh, nyan minyeuk dum Teungku. Keunan bak isambui uroe nyan nyang tutong ureuëng dum. Nyang ka itarek garéh uroe nyan lé bupati han ibi lé, tapi nyan kôb jai ureuëng. Sampai malam nyoe neujak mantong ureuëng boh minyeuk, ureuëng muboh rata hai muboh tu. Meusti bak lôn nyang habéh kutoh tu. Lôn dakwah daerah nyan malam ru jra cru jra cru asai ka jula ka itreun moto. Watée taeu lam moto mandum jerigen minyeuk. Pakon ipeutreun minyeuk mentah. Nyan dub minyeuk ya Aceh. Uroe nyoe minyeuk nyang paleng rayeuk iteumeung lom, aléh minyeuk léh gas, sang gas pih na, mungken minyeuk pih na. Daerah Kuta Binjai tu. U ateueh Kuta Binjai daerah Alu Imirah keudeh u ateueh, nyan uroe nyoe cukup rayeuk, PT Medco. PT Medco Teungku, meunyoe neu-eu malam neujak, ngon Lhokseumawe lagak keunan Teungku. Lampu meuribée boh lampu. Peungeuh uteuen rimba Allah nyan. Nyan dub penghasilan Aceh. Tapi ternyata Aceh hana minyeuk, ci neujak bak galon tiep malam antri. Meunyoe daerah Pidie lawét nyoe Teungku, na peue tapreh ureuëng antri, rab 2 kilo preh minyeuk premium. Hana minyeuk, ci neurata galon neutanyong premium payah na. Nyang seuring na premium nyang pat Yalu 2. Nyan pih teungoh malam tajak. Siarab beungoh poh 3 malam tapiôh na premium, tapi ban tajak galon ituléh premium bubé raya, ban tajak na bensin bang. Hana. Nyang leupah tacok galon-galon, bum, blang-blang tadi. Tanyoe penghasil minyak tapi tidak punya minyak. Kita penghasil gas tapi habis gas. Tanyoe penghasil tambang tapi tanyoe lalée ngon tarek tambang. Beudôh ureuëng inong tarek tambang. Nyang tarek tambang nyan pih kon aneuëk gadih mai. Teuta-eu badan mai, ubé-bé sound system nyan raya bulat-bulat. Ureuëng agam cok HP, kamera. Rubah lé geurubung, rubah meujungkat aki u langét. Nyang na geusok iluweue lejing ka keujeuet. Nyang hana iluweue lejing, watée meujungkat aki u langét, kamera 360 ka ateueh gob. Adak meulagak that kamera pih. I kamera nyan teuta poto manok iték deuh dalam. Memalukan. Maka nyang peugét lagée nyan, nyan kureueng aja. Dosa. Peurumoh geutanyoe meubalek-balek ikeue gob. Kiban cara? Adak meubalek-balek ikeue tanyoe cocok jeulamé taba. Nyoe nyang gura tanyoe ba jeulamé nyang nonton pre gob. Maka mulai malam nyoe, nyoe keu program nyoe ubah. Na lom lomba-lomba kureueng aja, lomba pajoh keurupuk. Dan ka hana meudidik, eh. Cok keurupuk boh taloe jaroe likot pajoh tangah u langét. Lagée kaméng pajoh ong geurundong. Na guru tukang peugah, eh? Guru kureueng aja. Nyan, eh? Bék nyan lomba, lomba nyang mendidik lagée lôn peugah bunoe. Ka, ci neu-eu beuh nyoe meunyoe tapongkar lomba-lomba nyoe mandum hana gét. Lomba lôb lam guni. Ipeulôb lam guni, ipusok helm grop-grop. Keupeue lôb lam guni? Itu tidak pernah diperlombakan pada pekan olahraga. Bak olahraga internasional hana lomba lôb lam guni, hai bangai hai. Nyang na gob lomba renang, lomba menembak, lomba dayung, lomba angkat besi, lomba main bola, bulu tangkis, voli, tenis meja, basket. Indonesia lôb lam guni. Tanyoe ureuëng Aceh hana musti ikot lomba meunyoe lôb lam guni, asai tapeugah karu bacut lam guni pasal. Watée cerita Teungku Imum bunoe watée lôn tuan, pada hijet, macam mana? Moto hijet jameun. Kan lam guni pasal-pasal ureuëng hana jeuet jameun. Daerah lôn meusoe-soe ureuëng jeuet jak malam, kecuali lôn. Nyang ku. Pernah lôn jak dakwah Kuala Simpang. Ureuëng Kuala Simpang seupôt lôn jak tueng lôn han geujeuet jak gampông lôn. I Tualang Cut geupreh Teungku, geusewa RBT geujak cok lôn geupreh teungoh i Tualang Cut han geujeuet jak gampông lôn. Padahai cukup aman gampông lôn. Ma watée karu, sagai karu. Tapi lôn tiep malam lôn jak. Ubena pendakwah di Aceh nyoe kon peugah hebat Teungku, nyang paleng beuhe lôn. Uroe jéh beuhe, tapi nyoe ka geusuon. Di saát ureuëng laén beuhe, lôn geusuon. Pakon lam aneuëk bom lôn jak dakwah. Lôn pernah macam-macam, Teungku, lam moto Rio, pernah itimbak, pernah beureutoh bom, peunoh deungon peungalaman. Na nyang watée lôn jak u ateueh peureulak keunan meureumpok ureuëng, "Merdeka! Merdeka!" Lôn jingeuk Ishak Daud. Akan merdeka, lôn puta keuneuk peugah hana merdeka. Daripada ikak keke bak bau ndeuk. Unisam lôn tuan jak, hai jeuet jak gob, Unisam. U keudè amplah, u ateueh keudè amplah keudeh, bak iproklamirkan GAM merdeka keudeh lôn jak. Tiep malam lôn malam lam peurjalanan ngon Honda, jameun watée na Honda neubi lé Allah, ngon Honda lôn jak dakwah. Ngon Honda lam darurat militer lôn jak. Lôn woe daerah Sungai Raya teungoh malam, poh 3 malam, meureumpok moto tang sweeping lôn beujaroe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ibeuet. Maka Allah geugantoe, uroe nyoe Honda-Honda lôn payah icok gob, ijok moto gob keu lôn. Ka nyan lôn keumeung peugah. Tapi nyan neukalon, lomba hana mendidik nyan, pasoe lam guni. Peue lomba nyang leubeh parah? Na pernah ipeugah i Alue Beurawe kadang, lomba manjat pinang. Na? Nyan cukup kurang aja. Aci neu-eu beuh. Beudôh mita bak pinang nyang manyang bacut, koh pucôk, aleuh nyan nyeh beuhalôh. Boh geumok, boh seulendé. Aleuh nyan cok barang, cok ayan that i wateuh. Payong saboh. Gayong rah-rah iek. Aleuh nyan ciriek saboh. Sangé ka lagée hi parabola i wateuh. Na payong na meulat-lat. Dispenser saboh peuduek inan wateuh lat. Beudôh ureuëng tanyoe ék ramé-ramé. Cara ék meunoe Teungku, gilhée bahô ngon. Dingon pih jipeutheun habéh-habésan bak jak cok gayong ngon rah iek kadang. Adak meusangkira moto Innova meulhai wateuh ho. Honda Nmax wateuh nyan ho, nyoe kon ku ciriek wateuh. Gilhée bahô ngon teulé ngon iék, iék ramé-ramé Teungku. Watée karap atrok beu teuk han trok lé, kheun ék sidroe teuk, ék sidroe teuk. Watée ék nyang teurakhir Teungku hana pat gilhée, bak ulée gilhée. Ka gilhée jua, hana peue, hana peue. Ha, ka peutheun bah. Ha. Rupanya watée karap trok wateuh nyang dimiyueb han ék geupeutheun lé Teungku. Hana daya lé, sab meupilok aki bum rubah ngon brum rhot mandum. Watée rhot ureuëng teungoh rhot Teungku geumumat bak ngon. Tanyoe meunyoe teungoh rhot meunan pat nyang mupok ju, pat nyang mupat, pat nyang mumat, jeuet mat-mat ju. Rupanya bak geumat nyan bak meurintak ke, roh meurintak i luweue ngon. Brum, teusut i luweue. Igob HP bak jaroe Teungku. Peue tanyong nama? Bak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Ka lheueh meubeukoh pucôk, iteubiet boh sikhan bak. Iteubiet boh pineung barô, tapi boh pineung nyan iteubiet. Nyan, nyan lomba nyang hana mendidik, malah membuka aib, malah dosa. Maka tapeugah lomba-lomba nyan keu makna Maulid Nabi. Alheuh nyan lheueh tapeugah lomba-lomba nyan, tapeugah santunan aneuk yatim, nyang terakhir tapeugah dakwah. Peugah dakwah, tayue bahas teuk cerita tentang Nabi Muhammad, bulat pahala keu geutanyoe. Keupeue tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe lôn peugah beu, abéh nyoe tawoe. Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah 12 Rabiul Awal. Pakon mulia 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Rupanya meusangkot geucerita ngon lahé Nabi, maka mulia 12 Rabiul Awal. Setelah 12 Rabiul Awal, toh nyang paleng mulia Lailatul Qadar. Alheuh nyan toh mulia Nisfu Sya'ban. Toh nyang mulia malam Baraah, malam Asyura, 10 Muharram. Toh malam nyang mulia termasuk nyang terakhir malam Jumat. Keupeue mulia malam Jumat? Pakon ureuëng geuyue beuleu ibadat malam Jumat? Karena, oh, jumlah seudeukah. Lôn pike yue treun. Jumlah seudeukah. Han tajeuet peugah pengumuman. 490 ribée. 500 rupiah. Ini 500 lé teupo péng. Buka. Ci neukalon. Malam Jumat pakon geuyue beuleu ibadat? Karena menurut pendapat dalam kitab-kitab tasawuf, kiamat uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Maka setiap malam Jumat gunong keuôt jih. Laôt-laôt keuôt jih. Teumakot jih, pakon teumakot? Takot jih singoh uroe kiamat. Singoh uroe Jumat kiamat. Meunyoe meunan kiamat uroe Jumat, teuma hana geupeugah peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue Jumat thon ukeue, Jumat thon lusa, nyan hana teupat. Tapi kiamat itu hari Jumat. Dan kiamat dimulai dari Ka'bah. Hideh phon geugulong donya Tuhan. Pakon? Hideh phon geupeugah. Maka uroe Jumat beuleu ibadat, malam Jumat beuleu ibadat. Teukeudi malam Jumat le taibadat, pas uroe Jumat, pas kiamat. Berarti tanyoe termasuk dalam husnul khatimah, penutup yang baik. Ureuëng geutanyoe kon nyan tinggai engku. Asai tapeugah nyoe peue malam, malam Hameh, malam teungoh Jumat. Yes! Nyan nyang kheun yes nyan payah tapareksa keulai ulée geuh. Nyan meunyoe taplah ulée geuh kon utak lam ulée, kadang lilu kolor lam ulée geuh nyan. Ya. Buka. Meunyoe meunan pakon mulia lôn ulang bak thot malam 12 Rabiul Awal, karena Nabi mulia. Maka meusangkot ngon lahé Nabi geupeumulia. Contoh, iji meunyoe ka meusambong ngon ureuëng mulia geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureuëng inong meusi kureueng mulia, kureueng mulia droeneuh. Neubeudôh neujak sikula, watée neujak sikula droeneuh sehingga watée ka carông jeuet keu guru, ikheun ibu guru. Neuduek bak kantô, ibu cit hai. Na titel nyang paleng mulia meunyoe di Aceh nyoe. Peue titel nyang mulia? Ummi, ummi. Maka untuk ikheun ummi lé gob payah. Maka neumeukawen ngon teungku. Watée meureumpok lakoe teungku, lakoe ihôi teungku atau ihôi abu atau waled ihôi atau ayah, pasti peurumoh teungku ihôi ummi. Tapi meunyoe kon lagée nyan teungku, meunyoe tayue kheun bak aneuëk ka hai ummi, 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 meunyoe tanyoe kon peurumoh teungku payah. Nampak Sungai Pauh lewat keunan bak rumoh sakét, iboh daerah Matang Seulimeng rumah sakét Ummi. Nyang keu nyan nyang na ihôi, teumpat rumoh sakét. Nyan, ummi. Meunyoe meunan, meunyoe lakoe teumulia, tanyoe geupeumulia. Geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng top. Kulét leumo na mulia, kulét leumo? Hana, kulét leumo lheueh tacaéng leumo, tacok, talhat bak pageue, meunyoe kon iék seureunga, ipeuraé lé asée. Ang-ing asée simalam beungoh ipaké ngon kulét leumo. Pakon? Hana mulia kulét leumo. Meunyoe tatem, tacok, tacroh, tadé butho, tapeugah keu kukut. Tapi ban tacok kulét leumo nyoe tarah beugleh. Tarah beugleh, tapeusuci darah-darah nyan, tarah beugleh, tadé butho teungku, tacok tapeugét keu lapék Quran. Watée tapeugét keu lapék Quran teungku, poh 3 malam icom lé gob. Na ureuëng baca Quran poh 3 malam, poh 4 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucom. Geucok Quran geupeuduek ateueh ulée. Watée geucok Quran geupeuduek ateueh ulée, kulét-kulét leumo ka ateueh, ni. Pakon kulét leumo nyan ateueh ulée, pakon tacom ngon Quran. Meunurot ngon tanyoe nungku. Ya, meunurot ngon, meunyoe ngon gét, tanyoe gét. Pakon awak nyoe imeukat narkoba teungku? Ngon, meunurot ngon. Ci meungon ngon Abu Paya Pasi, peue pasai tameukat narkoba? Ci meungon ngon pimpinan dayah, peue pasai tameukat narkoba? Tapi karena peue ngon, meunurot ngon. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati dalam memilih kawan. Ci kalon lom lôn meupeugah tanyoe. Tapi neucok kulét leumo teungku, bék neupeugét keu lapék Quran, neupeugét keu lapék tambo. Nyan tuoh tambo. Hana lé sang ureuëng lawét nyoe hana that lé geuturi tambo. Tambo jameun bak iboh, geucok bak iboh, geukoh, geupeuruhueng teungoh. Geucok kulét leumo geupeugét teuk lagée rapai. Nyan meunyoe ngon jih ngon tambo, poh 3 malam ipoh lé gob. Poh 3 malam sawoe ibeudôh ureuëng icok ipéh tambo. leupah tambu. Sangkira jih peugah haba kulét leumo, itanyong kulét leumo, peue jeuet poh-poh 3 malam seupôt lôn lé. Geuseuôt lé ureuëng seupôt, ma keu ka meungalong ngon tambu. Meunurot ngon Nyan, neukalon. Meunyoe meunan, Teungku, pakon mulia 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Contoh nyang paleng toe lom. Nyoe lôn beuleu contoh ngon mangat bék payah teumiké lé. Neuwoe eunteuk tinggai éh ju. Silop Swallow padum yum di Alu Berawi? 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100, ilôn ukeue hana kuat dakwah lé, kuat meukat Swallow. Kacok ideh 10, tapeubloe keunoe 100, tajai péng. 10 ribée yum silop Swallow, Teungku, 10 ribée nyoe hana yum péng. Beuneupatéh lôn hana yum péng. Bak soe hana yum péng 10 ribée? Bak ureuëng Aceh. Tapi bak ureuëng Jawa meuyum. Pane nyoe, Teungku. Hai. Abéh dakwah malam nyoe tabeurangkat tajak bak Alfamaret. Bak Indomaret. Nyoe dum kan? Ha, ci neujak bak Indomaret, Alfamaret, neumubloe. Neutanyong teuk padum péng. Set, tet, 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 deungon bak nyan, prang. Bai teubiet teuk péng na, 90.500 atau 95.700 rupiah. 700. Neujok teuk péng droeneuh, watée neujok péng leubeh, Teungku, ipulang péng. 300 rupiah na péng bak Indomaret. Nya kan? Bak Alfamaret péng 200 rupiah na péng. Padahai na yum lom péng nyan. Itanyong bak tanyoe, "Pak, boleh didonasikan, Pak?" Kacok ju keudeh. Itanyoe ureuëng Aceh kon 200, 500 ikheun, "Pak, nggak ada kembalian, cok kah." 1000 peugah, "Pak, nggak ada kembalian kah." Cok ju keudeh meu-1000, ho taneuk ba. Hana soe tueng lé, neucok péng 1000 ci neujok keu aneuk miet binan. "Ayah, ayah, péng." "Heuh, cok 1000." Nyan bak muka ni geulawak. Tapi Indomaret mantong yum 200 rupiah. 10.000 bak kamoe aneuk miet muda Aceh hana yum péng nyan. Han tajeuet duek bak keudè kupi tu. Han tajeuet. Aci neujak bak kafe nyang keunan ituléh nyang na dapu kupi, rangkang kupi, nyang kupi-kupi nyan. Péng 10.000 han tajeuet duek. Ban taduek bak dapu kupi, bak rangkang kupi nyang keudè-keudè nyan, kafe-kafe nyan, Teungku, kupi ipasoe lam glah. Glah ka rayeuk that. Ubé bi ié meurubok lam ceuntra ka na jameun. Ubé glah ceuntra meurubok nyan, ban tajép Teungku, sab phét teugleng neuk mata. Tatanyong padum péng, "20.000, Pak." 20 ié tok. Phét teugleng neuk mata. I gampông lôn 20.000 saboh ciriek mamé. Ban saboh gampông neuk meungjép. Tapi ban taduek bak nyang meutuléh kafe-kafe nyan, 20.000, ubé glah beurujuk jép ié lam ceuntra. Phét teugleng neuk mata. Ilôn gara-gara beuklam ipakat jép nyan di Banda Aceh, sampoe bunoe uroe hana teungoh-teungoh ku. Nyang keujeuet ka leumoh ku, sang-sang malu eu kursi, sang ka lakée duek nyoe, alhamdulillah ka meuhi seumangat bacut. Bunoe bak lôn duek nyan karab teungeut lôn. Hana teungeut simalam, siuroe simalam gara-gara kupi limpap nyan. 10.000 kamoe aneuk muda Aceh han jeuet duek lam keudè, keucuali aneuk muda kriet. Iduek imusoe boh tée bang saboh keudè lam kriet iduek. Ieu nyang na tong lam tong iduek. Pakon? Ya ti tamong ngon. Pruh itamong ngon. Han tapeutaba hana mangat. Itanyoe tapeutaba keu mamèh, ijih kon keu mamèh saka-saka nyang uet. Ban tadeng bak jih ka jép, kujép iseuôt ma keuh. Péng 10.000. Alakée aju, ikheun lom, boh kupi susu bang saboh. Ma keuh lom. Uroe takheun cok KTP kah, ka jép kah, untang kée kuak woe. Itanyoe watée taneuk jép jih kupi susu lom. Hana ka kureueng aja that jih. Bagaimana neupeugah tanyoe pih biasa ngon jih? Maka 10.000 hana yum. Tapi ci deungoe lôn peugah, neucok péng 10.000 neubloe silop Swallow. Di saat silop Swallow nyan soe sôk? Soe tukang sôk Swallow nyan? Abu Paya Pasi sôk. Abu Kuta Krueng sôk. Abu Lhok Nibong sôk silop Swallow. Meuhai yum Swallow nyan. Meuhai. Geujak Abu rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abu." Abu langkah u dalam. Gét. Geusôk silop Abu. Nyan cit ka na ureueng jak likot, jak cuci jik silop. Peutamong likot pintoe jak peuduek. Bèk gadôh silop Abu, bèk ibloh lé gob. Meunyoe ujeuen cit bagah-bagah ipinah bèk bulut. Nyan. Silop Swallow nyan. Meuyum pakon ureuëng sôk mulia. Tapi cibloe teuk silap Swallow nyan sôk geutanyoe di Alue Beurawe hana pré gadôh meulasang. Hai takira lé gadôh. Mugreb tabloe, mugreb gadôh, tabloe isya, isya pih gadôh lom. Nyang ka lheueh tatuléh bak silop, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyan gadôh. CCTV cok. Hana gadôh silop, gadôh lumbôi. Watée tabloe lumbôi 12, watée tawoe ka lumbôi sikureueng. Iteumeung cu lumbôi dua boh. Meunyan nyan siblah gadôh. Watée tawoe ka siblah sapeue teuh. Siblah Swallow tapak kreueh taloe keundo. Saboh teuk silop Jepang tapak kreueh taloe cikang. Nah, ni, pakon gadôh, tanyoe sôk hana mulia. Keunoe neueu lom bak kamoe agam. Lakée meu'ah, Bu. Tupi nyang na bak ulée kamoe agam nyan, nyan tupi bak ureuëng agam nyan, padum yum tupi nyan? Abéh meuhai 50 ribée. Meunyan nyan cit 20 ribée ku. 20 ribée. Ilong kan, hana payah bloe tupi dua hambi. Di daerah Teupin Punti nyan na ureuëng peugah-peugah tupi, asai ka hana tupi ilong piôh ju bagai nyan, duek-duek peugah haba dua krek ka lheueh na tupi lhée boh droe ku. Hana pré kujak bagai nyan. Sai ka trok keunan geu, tupi deungku ka jeuet kantô nyang ka muboh seutui gét lom peugah. Maba tapré peue payah. Ha, ni meunyoe ramé ngon. Tupi nyan 50 ribée saboh. Tapi soe tukang sôk topi nyan? Di saát topi nyoe teungku nyang sôk Abu Manan Blang Jruen. Nyang sôk topi nyoe Abu Kuta Krueng, meuhai yum topi nyan. Geusut tupi Abu plak geuteungoh geuseumeubeuet geupeuduek dikeue teungku nyan hana jeuet lewat nyoe rakeue geuh nyan. Watée taneuk lewat deungon tupi nyan meunoe payah tawét teungku, lagée tawét Ka'bah meunoe. Lagée ureuëng jak tawaf. Pakon na tupi Abu ikeue. Tapi tabeudôh topi nyan tabloe lé geutanyoe teungku, tasôk lé geutanyoe. Watée tasôk lé geutanyoe lam keudè kupi taduek. Nonton bola poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ikhop ngon topi teungku. Bak ulée aju puam ilantak, cingkeue, nonton bola, hi, topi-topi u luwa. Meunyoe meunan cit neukalon, meunyoe meusangkot ngon ureuëng mulia, geupeumulia lé Allah. Nabi Muhammad trok bak silop mulia. Silop Nabi mulia. Na tom deungoe rah ku cerita keu silop? Gohlom. Nabi Musa bak saboh watée teungku, geuneuk tamong lam masjid. Meunyoe jinoe Masjidil Aqsa, Masjid Aqsa, Baitul Maqdis di Palestina. Di saát Nabi Musa watée geuneuk tamong lam masjid, teungku geubeuet gaki, plak geubeuet gaki, silop bak gaki. Allah neukheun bak Nabi Musa, karena Allah neupeugah haba langsong ngon Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Musa, suet silop. Bék peutamong silop lam meuseujid. Meubruh geusut silop Nabi Musa, ya geuh. Geusut silop. Bék peutamong silop lam meuseujid, karena leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Itu Nabi Musa. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj geuék u laôt droeneuh. Iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt ilée. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langét. Langét ngon bumoe soe mulia? Leubeh gét, 10 goe leubeh mulia langét. Pakon mulia langét? Ci neukalon. Najih ubena najih na teuh rhueng bumoe nyoe. Najih nyang paleng rayeuk, najis beurat, itulah anjing dan babi ateueh bumoe. Bangke ubena bangke ateueh bumoe nyoe. Maksiet ubena maksiet, ureuëng meuupat ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureuëng meuzina ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureuëng durhaka ngon ma ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureuëng priek Quran ateueh rhueng bumoe nyoe. Agen ganja ateueh rhueng bumoe nyoe, teumasok agen sabu-sabu. Maka hantom tadeungoe peugah lé polisi, "Capek kita kejar agen sabu-sabu itu, lolos dia, naik ke langit." Hana anji u langét. Di langét nyan, maka Amerika sampoe uroe nyoe, nyoe teungoh muprang ngon Iran. Sampoe uroe nyoe lam ulée awaknyan u langét nyan. Tapi mereka hanya bisa tembus sampai ke bulan. Hanji u langét. Pakon? Karena Allah geubatasi langét hanya untuk makhluk-makhluk yang mulia. Nabi Isa mulia, maka wa rafa'a fihi Isa. Nabi Isa geupeuduek langét. Nabi Idris mulia, maka Nabi Idris bak langét keupeuet keudeh. Nabi Adam mulia, maka Nabi Adam na u langét geupeuduek. Watée Isra Mi'raj Nabi kalon. Nabi Musa meureumpok i langét, Nabi Ibrahim meureumpok i langét, Nabi Harun meureumpok. Tapi yang bisa tembus sampai tujuh lapis langit, cuma satu manusia yang paling mulia di bumi ini. Itulah Nabi Muhammad. Di langét nyan Teungku, malaikat itu la ya'sunallah, tidak pernah maksiat kepada Allah. Malaikat Teungku peureuseh lagée makhluk pakai remote. Nyan tuah makhluk pakai remote. Neucok kipah angén saboh neubloe Teungku, neuculok cok bak bintéh, lheueh udeb listrik, neucok remote neuteugon. Pap, neuteugon remote, udeb. Seulama gohlom neupeulon ka sabé udeb kipah angén nyan, keucuali ka iteubiet asab maté listrik. Neuteugon beumeuhapit-hapit, ka keumeuhapit-hapit kipah angén nyan. Neuteugon beuteudong, ka keuteudong. Artinya menurut pengaturan. Malaikat lagée nyan. Jadi malaikat nyang na di langét ban tujoh lapéh langét nyan menurut perintah Allah. Fasjudu, sujud, sujud, sujud. Nyan hana beudôh-beudôh Teungku. Pajan beudôh? Hana beudôh seulama hana geuyue beudôh lé Allah. Kon sithon dua thon, kon 1000 thon, 2000 thon, Teungku ka keuh lagée nyan jeuet sabé-sabé. Keucuali Allah geukheun beudôh, ka keudang, dang, dang, dang. Ya, meunan, malaikat. Beda ngon geutanyoe di Alue Beurawe. Uroe raya tabeudôh tajak u meuseujid kareuna uroe raya ramé. Teungku u luwa leueng dika dang ti likot nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watée rukuk, Allahu Akbar, Allah, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Deuh tadeungoe pakon sumik. Paih watée sujud, pluk maté listrik. Di ureuëng likot kiban posisi. Aku ka geusujud, geudeungoe su pian deuh. Peue ka beudôh peue lom. Na nyang geucunggok, bacut-bacut, ngon ikui sujud, geusujud lom. Ha. Padahai ka bateue seumayang nyan. Meusti ka lheueh geubeudôh geujak sujud lom bateue nyan. Nyan, ka lheueh. Nyan. Keucuali hana jih lom kan, tapi meunyoe ka geubeudôh ka meujih, ka berpakaian dengan fardu, nyan geujak sujud lom bateue meutamah rukon teuh. Bukai lé, ci neukalon nyang ban manusia, tapi malaikat tidak demikian. Maka Nabi tanyoe geuék u langét. Watée geuék u langét, langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujoh, nyan silop hana sut-sut. Silop Nabi hana sut-sut. Watée trok bak langét keutujoh na aras. Na loh, na kalam, na bak kayée raya sibak nyang namanya Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa, di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Na syurga, berarti syurga i langét. Watée Nabi geuneuk ék bak trok bak aras nyan, Nabi teuingat geudan di sana ada malaikat yang namanya malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Nabi tanyoe teuingat geuh nyoe teumpat mulia nyoe, aras nyoe teumpat mulia. Maka di saat Nabi watée geuneuk bloh bak aras nyan geusuet silop. Geusuet silop. Tapi di saat geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Gila aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata ngon aras nyan. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Seandainya bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah ada aras dan kursi sapeue that. Cit wab na kah Muhammad gila. Maka ci neukalon teuk, ngon nabi laén, ngon nabi laén, bék ngon tanyoe, ngon nabi laén mantong leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Pakon? Silop Nabi Muhammad ngon Allah meureumpok. Nabi laén Teungku, Nabi Musa peugah haba ngon Allah, hana kalon Allah. Tapi silop Nabi Muhammad meureumpok ngon Allah. Silop tanyoe Teungku, meungon ma aneuk miet rumoh item meureumpok. Nyan neukalon. Na tom neueu silop Nabi Muhammad. Meunyoe neuneuk kalon, neupeudeb HP, neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Atau meunyoe hanta hana HP, neukalon bak tupi ureueng agam, keunan tupi putéh-putéh, ya. Keunan gamba watée peugah tincu meunoe lagée gamba, teuta-eu lagée kosen masjid meunan. Nyang keu gamba silop Nabi Muhammad, maka peuduek bak ulée. Keupeue tapeuduek bak ulée? Karena ulée nyoe aras, ra'sun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Jadi tempat nyang manyang bak tanyoe, ulée tanyoe. Walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn nyan ulèe teuôt, bèk salah. Nyang khém raya nyan peungalaman that. Maka ulèe nyang manyang nyang tamaksudkan ulèe teuôt, maka peuduek i ateueh gamba silop Nabi Muhammad. Pakon? Bak langèt nyang ketujoh, bak aras, di sana pun ada sendal Nabi Muhammad, geugilhô lé Nabi Muhammad. Nyan kelebihan Nabi Muhammad. Lagu saboh nyoe ada suah na lagak lôn kheun. Lagu jameun hana musoh peungarang, viral, jameun viral lagu nyoe. Ureueng teuga yue namiet geukheun lagu nyoe, yak muprang geukheun lagu nyoe, le lagu nyoe cit mangat. Ada ureueng tuha meunyoe takheun, keudeungoe, cit neukalon bah. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Cit kana ureueng tuha, kaméng. Meujampu mirah. Gajah. Sabab lagu droe. Ijek lé ureueng. Lagèe tanyoe kan beuklam lôn tuan di Banda Aceh. Bak Masjid Lamnyong, keunan bak tutoe Masjid Lamnyong, kan? Na masjid putéh ikheun, Masjid Hasyimiyah. Rupanya nyan bak rumoh i sampéng nyan si pageue, nyan rumoh Teungku Nyak Arif. Rumoh Teungku Nyak Arif pahlawan nasional. Cit neukalon, tanyoe pahlawan Aceh sendiri hana tatusoe. Hana tatusoe tanyoe. Tapi meunyoe pahlawan gob takeunang. Hari Kartini. Ibu-ibu watèe Hari Kartini, ibu guru sôk bajèe batik. Bapak guru sôk bajèe batik, Hari Kartini. Kenapa kita peringati Hari Kartini? Hari Pahlawan Nasional. Padahai tanyoe pahlawan droe teuh dum. Cut Nyak Dhien Teungku Uma tanyoe. Panglima Polem, Cut Meutia, Malahayati, teumasok Nyak Arif. Nah, ya kan? Tapi hantom takeunang teuh. Teungku Umar, padahai Teungku Umar Johan Pahlawan, pahlawan nasional yang luar biasa terkenal. Cut Nyak Dhien. Hanya ituléh, cit neukalon ituléh, watèe tajak i Langsa ituléh, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Di Medan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Jakarta, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Di Meulaboh, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Banda Aceh, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Bak jalan ituléh, sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien kan bagian PU baroe peugah-peugah jalan. Sang-sang buet-buet geujak plè-plè aspal. Hanya dum nan ikeunang. Tapi Hari Kartini ka purno lagu rumoh sikula ka aneuk miet. Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini. Iwoe rumoh Khadijah mak ikon Kartini. Ilham dayah ureueng Aceh. Ata droe teutuo, tagob teuingat. Nyang keu meunan. Ya kan? Ka Meunyoe meunan cit neukalon teuk, nan Muhammad mulia, mulia nan Muhammad. Dubna mulia nan Muhammad, beu teuk lôn peugah. Nabi nyang peurtama geuciptakan lé Allah, Nabi Adam. Ya kan? Nabi Adam. Watèe lheueh neuciptakan Nabi Adam lé Allah Taala, neupeugöt Siti Hawa. Dudoe Allah Taala neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, ada apa ya Allah?" "Fasjudu li Adama." Sujud untuk Adam. Ubena malaikat sujud mandum. Meusidroe hana tinggai mandum sujud. Illa Iblis. Kecuali nyang hana sujud Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis enggan dan takabur, maka dia termasuk daripada golongan makhluk yang kufur kepada Allah. Geutanyong lé Allah Taala bak Iblih, "Iblih, pakon hana kusujud keu Adam?" Ijaweueb lé Iblih, "Ya Allah, Nabi Adam neupeugöt bak tanoh, lôn neupeugöt bak apui, ka leubeh mulia lôn ngon Adam, keupeue kusujud keu jih?" Rupanya sifat Iblis merasa diri lebih mulia. Maka meunyoe na sifeuet nyoe bak tanyoe Teungku, nyan keuh Iblih. Sidroe Teungku meurasa nyoe lôn mulia, sicom jaroe hana ka balek-balek ka eu keuh. Iblih nyan. Man Teungku, Teungku Iblih. Merasa diri lebih mulia daripada orang la, ya. Iblih nyang keu nyan sifeuet. Rupanya karena han item sujud keu Nabi Adam, geukheun lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Iblih mulai saah nyoe, detik nyoe kah kukutok," kheun Allah. Meuklik di Iblih. Jiklik Iblih Teungku rab beureutoh langét. Raya that-that iklik. Iblih nyoe na padum boh teumpat iklik nyang raya that-that, masuk lahé Nabi Muhammad dan terakhir watée treun surat Fatihah, cukôp raya iklik Iblih. Rupanya watée teungoh iklik, teuingat Iblih, "Nyoe geukutok lôn lé Allah cit gara-gara Adam. Meunyoe meunan lôn ka meuramah, Adam beumeuramah." Ya, ka Iblih lom neukalon. Rupanya sidroe ureuëng teuka meuramah gob, teuka meuramah droe, beumeuramah gob, nyan Iblih cit. Meusidroe teuka lam peunjara, bui tamong gob-gob lam peunjara. Contoh meunoe neueu beuh, nyang model meuramah. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Alue Beurawe, bloe HP teungku. Teuh malam ijak teuh, lam teupeu ijak. Sirai teugon WA, wateue, nguyuk ya trek,